Dilanti patras. Corda pidi bo Multi X y multiplica. Si e bala FP sali, bo a gana e premio 14. Multi X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den 14. Bo ta cla pa multiplica bo premio 14? Multiplica bo premio 14, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio 14, dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Siman di lokura na Subway te ku dia 12 di aprel. Sinku diferente sop, un cookie plus 20 ounce fountain drink pa unicamente 10 florin. Sí, na Subway, pa un tempo limitá. Skohe un sop di lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT or oven roasted chicken, incluyendo un cookie plus 20 ounce fountain drink pa solamente 10 florin. Esaki sí ta un lokura na Subway. Probechá pa tempo limitá. Subway, make it what you want. Locura! CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si, hasta e cover pa tapa bo auto y bo brommer. Tambe si bo mester pieza pa bo auto, na Aruba bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin pieza, awel nos ta order e pieza pa bo pa asina bo koy kore subi bek kareteranan. Pues tuma kontakto ku nos, pasa serka nos na Piedra Plat 93 òf yama nos 585 06 60. CarQuest t'ei pa bo outo tambe ta kontentu ariba kaminda. E ritmo di bida. Tempo ta balioso. P'esei nos ta ei pa bo ku un servisio mas personalisá, introdusiendo e-Amigo di CMB. Kombersá ku nos. Haña kontesta pa bo preguntanan ku fasilidat i atenshon pa detaye. 100% online, fásil i rápido ku e-Amigo. Bishita cmbnv.com awe mes i eksperensiá e era nobo di banking na Aruba. Esei ta e-Amigo di CMB, bo banko amigo. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga. Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho. Un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experenciá e union perfecto, obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo di cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, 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 hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi. Dushi ku mushroom i bacon bo sa ku Wendy's tin ele. Pasa buska bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke kaba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku, GSM primo, tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino. Ku un karchi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin ku worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, sey ta ria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. Aruba Feliz Merdia, un bon Siman Santo. Na henter e comunidad di Aruba spera cu e dia habri bon pa bosnan. Nos tin cuater dia di trabou pasobra djabièrnè awo ta Bierna Santo. Anto mi kier a bisa bo tambe cu djabièrnè awo dies or bo ta mas cu bon bini na Misa Fatima na Dakota pa bo ta presente tambe na e Kamin di Krus bibo ku ta bai tin. I e ta kuminsá dies or, ta sali for di Misa Fatima na Dakota i ta e Gina Nieuwboer huntu ku su e artistanan, huntu ku su grupo, e kual nos tambe ta sostené nan i ta parti di nan den loke ta nos área di trabou. Nos kier a invitá bo. E den nomber di Gina Nieuwboer y Parroquia di Dakota pa ta presente djabierna awo dies or, bin ke muchanan, mayornan, haci un sacrificio, bin y asina wou bo yega cuarto pa dies y asina cana den e cayanan di Dakota den e Camin di Cruz Bibo cu ta bay tin. Ke men bo ta bon bini e team di binticuater ora encabeza pa Marco Espinosa de Cangaguala lo ta presente tambe hunto cu nos team manera tur aña. Su tata lo t'ei, Marco lo t'ei, nos coleganan, probablemente Elton Malone lo t'ei, ami lo t'ei y otro coleganan tambe cu semper, Benny Lee, tur e coleganan cu semper duna un man lo ta bay ta presente, nos wak ta bay tin mas colega presente pa asina nos trece en bibo pa bo e Camino di Cruz bibo cu ta bay tin na Dakota cuminsando pa dies or di mainta djabièrnè awo Bierna Santo. Laga mi ranka sali red fish. Kòrda bon, Siman Santu ta temporada di kome puru piská. Anto red fish ta warda bo ora aki ku su piská fresko, e kantidat ku bo kier riba bo mesa, e kantidat di hende ku boso ta, bo sta djis yega i nan ta prepará e kantidat di piská ku bo kier. Bo ke kalkó tambe tin, bo ke balchi piská tin, krokèt di piská nan tin pa bo tambe, filèt di piská, mochi piská. Yega un ratu na red fish Mañan paso awe nan ta será. Aroneis Food Express tin su kumindanan dushi, sabroso. E pa ménos ku dies florin ya kaba bo tin un tayoy kuminda pa bo saboriá ku aros, batata fresko, hasá, fresko asá, kòrtá fresko, batata aardapel kòrtá, hasá, i tambe bo ke karni, bo ke galiña, nan ta pon'é den bo tayó. Kos ta sosodé bo dilanti. Esei ta na Aroneis Food Express. Wendy's tin salada. Su baked potato, su sandwichnan sabroso y tambe su salada. Bin un rato na Wendy's drive thru y restaurant ta habri. The Grand Fish Seafood Restaurant tin su special tambe. The Grand Fish Seafood Restaurant tin su special ta warda bo awor aki. Sí. Nan tin nan special ta warda riba bo awe djaluna dos ochenta djesinku djesinku, sea bo ta bin come cerca nos of bo ta pidi bo cuminda. Nan tin tambe awe bo sopi como ta bira e entrada, e prome cumi, e prome cos cu bo ta haya riba bo mesa. Djay bo por haya fish fillet Den un sous di lamunchi. Fish fillet den sous di lamunchi of pork chop, pork chop riba grill. Y e menu di seafood ta completo tambe na The Grand Fish na Coral Plaza dos ochenta djesinku djesinku. Kowloon Restaurant ta corda bo cu nan tin un seafood masha campeon mes. Si, dos sero shete. E nan ta app mi tin biaha den weekend ey. E coña me coy trobe? Mi di dos sero shete, dale! Of e binti trinta, dale! E dos sero shete ta seafood cayente, a brinda un plate cayente sabroso. Con bay? Y p'esey mes nan ta warda ariba bo den momentonan aki. Pasa bishita nan na Kowloon Restaurant cu ta warda ariba bo. Em, Cas di mi chepa, cas di mi chepa, e cas di cuido, e hogar pa nos grandinan riba 60 aña, cu bo cumindanan crioyo, sabroso, prepara, sabroso p'e kokinan profesional cu tin na cas di mi chepa, y e cuido profesional tambe cu hendenan diploma, prepara, em, pa asina haci, duna bo e cuido cu bo merece den un bo hogar nobo cu ta yama cas di mi chepa. Bin un rato, bin wak e lugá promé ku bo disidí di bin keda einan. Anto bo ta mira e ambiente, bo ta papia ku e hendenan ku ta eiden, anto nan ta bisa bo, Bo ta bon biní, pasobra aki nos ta mas dushi ku na kas. Esei ta kas di mi chepa. Sinku ocho seis, binti kuarenta i unu. Sinku ocho seis, binti kuarenta i unu ta e number di telefon i nan ta kla pa atendé ku bo na kas di mi chepa i duna bo e kuido ku bo meresé. Kushina di tuku, kushina di tuku, awe, awe nos ta kla pa bo. Kushina di tuku, nos ta kla pa bo, si, nos ta kla pa bo. Reps tobay bakalau, esei ta kushina di tuku, shownan. Kushina di tuku, Awe nos tin reps, stobá i bakalau. Yega na kareda, yega na kareda. Bin kushina di tuku na Bubali, pariba di Chen. Yama wo, pidi bo kuminda. Pidi bo reps, stobá i bo bakalau. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Esei ta e number di telefon pa asina bo bai buska bo kuminda awor aki na Kushina di tuku ku ta warda ariba bo na bo bali pariba di chen i si bo ke catering nos ta prepara catering pa bo tambe. Subway ta on ruman, Subway ta on pasobra nan tin awor aki sandwichnan combo completo pa dies florin, combo completo pa dies florin i esei ta lokura, sinku sub pa dies florin, ke men kada sub Ku suku i bebe, su kuki, dies florin. Anto bo por kis entre sinku sòpnan aki, ku ta e seafood i lobster, bo tin tuna, bo tin e barbecue rib melt, bo tin e Italian BMT i bo tin e over roasted chicken. Dies florin pa un, ku su refresco i su kuki. Esaki ta lokura Di Siman Santu, anto esei bo ta haye na Subway ku ta warda ariba bo. Yega serka nos, nos ta ei kla pa atende bo ku nos lokura di sinku sub ku tin p'e komunidat di Aruba. Entmar Manpower, Entmar Manpower ta kla pa sigui duna bo trabou. Nan mester waiter on call i bartender on call. Sí, tuma kontakto ku nos libremente. Sí, tuma kontakto ku nos libremente. Pasobra nos mester di hende pa traha. Nos mester buffet attendant part-timer. Nos mester steward masculino. Nos mester cook helper. Nos mester kokkie. Nos mester server. Nos mester hende pa housekeeping. Shownan, saki ta locual tin habri. Mester hende pa traha. Bo no tin trabou? Sali na careda. Bin Entmar Manpower. Yama nos 584 00 44 pa mas informacion. Of tambe WhatsApp nos, ya, na 594 13 40. Entmar Manpower mester hende pa traha shon. Mester hende pa traha. Tambe djadumingo tin djadumingo, si, djadubingo, si, si. Bin, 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 bin kumpra bo teketnan di bingo ku ya kaba a yega entre otro na Setco Boulevard. Ma mira nan yega i ma mira nan tambe yega na Setco na final di Kaya Grandi. Si, si. Service station na Oranjestad kinan na final di Kaya Grandi, ma mira nan yega i nan awor ei ku stapel di karchi bingo. I na Setco Boulevard tambe. Seka nos hendenan di Setco Boulevard tambe bo ta haya bo karchi bingo. Easter Bingo Special, dieshete di aprel i diesocho di aprel. Dieshete di aprel, diesocho di aprel. Dos wegi bingo tin, binti florin, double bingo package. Sí, Easter Bingo Special, anto ku premionan grandi grandi. Sí, bo tin asta bo por gana un premio di 22,500 florin ku full card. Sí, asina ta, bai buska di bo. Buska, buska bo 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 karchi bingo pasobra Bingo Aruba ta on. Ta on, sí, ta on djadumingo awo i tambe djaluna nan ta on tambe. Ke men dos bingo ta bai tin. Asina ta, bo no tin nada di hasi na kas, ambiente kompleto. Epa, dal un pelai. Bo ta parse un militar venezolano. Shownan, eh, Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore ta corda bo cu nan por ten bo glas di auto preto preto. Di pafó bo n'ta mira nada, di paden bo ta mira tur cos. Esey ta Sha Wilson Moore. Nos ta ten bo glas tambe di oficina. Si bo ke glas frosted tambe nos por hacié. Importante pa tent glas pasobra ta wante kayente pafó, e ta protehé abo tambe pa den bo outo i bufnan no ta mira kiko tin bentá. Si tin un òf dos florin pa nan kibra bo glas di doshen heldo pa hòrta bo dos florin ku bo tin bentá riba bo stul ku a kai for bo sako. Te mende ora ei ya bo sa. Sha Wilson Moore ta kla. I nan tin tambe cover pa stuurwiel di outo, anto den style bling bling nan aki, anto tambe e E cover pa asientonan di bo auto. Nos mes ta pone pa bo tambe si bo kier. 737 3939 yega cerca nos, nos ta cla pa yuda bo. Um, Marina Pirata ta habri awe tardi pa bo bin dinner. Dushi ariba e pir, nechi, ambiente. Bo sa, bo sa cu hopi turista ta bishita Marina Pirata, pero no ta solamente turista ta bishita Marina Pirata. Lokalnan ta stima kome na Marina Pirata. Poko dia mi a bai, tene aki brother, ta masha hopi Rubiano tabata tin ta kome ku nan famia. Pasobra nan ta gusta kome, tin un luga dushi pa kome, un servisio ku bo ta haya na Marina Pirata inkreibel. E personal ta tremendo den servisio. Esei ta na Marina Pirata, 585 71 50. I Aruba, bo loteria t'ei! Bo loteria t'ei! Bo loteria, si si! Bo loteria t'ei, anto mi kier a bisa bo mesora ku awe, awe, skucha bon, awe, mi kier a bisa bo ku awe nan tin pa bo e loto di dia ta pará na 53,000 florin i ku dos florin bo por gané. Jackpot di Mini Mega Plus ta 360,000 florin. Ok, ku shete florin bo por gané. Loto sinku ta pará na 130,000 florin i ku kuater florin bo por gané. Ya. Kòrda tambe riba bo Multi X, riba Lucky Tri i Katochi. Se, nos ta hung'é pa bo nèchi, pon'é pa bo gana hopi plaka ku loto. Sei te, no lubidá. Asina ta bo loteria. Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Bo sa ku mi a manda buska dies shirt ei den purai, dies, djes, djes, djeskuater shirt. Mi a yama nan mainta, nan a manda mi design, print, pa dies or i mei shirt nan tabata kla. Nelson ku Richard bisa mi, Yega, bin buska bo kos. Yega einan, Nechi, paga mi ko, bai ku mi shirtnan, ya bo sa. Anto, esei ta na Marichi Printing ku ta duna bo e tipo di servisionan aki ku ta masha, masha gustá. P'esei mes nan ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Marichi Printing, 586 8989. Kantidat ku bo ke, koló ku bo ke. Aruba kampion! Tende ki tin ei hendenan kla pa yuda bo, tende. Bo ta haya Alisa, bo ta haya Noraima, bo ta haya Mercedes. Tur hende ta ei pasobra nan ta yudando tur hende ku nan piská pasobra e hendenan ta buskando nan piská. Nan no ke keda sin piská. Aruba, nos ta den siman santu. Si abo no kier keda sin piská, awèl e piská na Kampion ta piská fresku. Ya, piská fresku e ta, anto bo bai na Kampion bo ta haya bo piská fresku, fresku, Pa bo saboriá. Piská fresko na Kampion, bo ta hay'é, bai busk'é, anto bo ta haya, laga mi bisa bo ki bo ta haya awe, mulato, mulato na mochi. Hendenan ta stima kome mulato, pasobra ta mochinan bo mes sa. Anto bo ta haya konofes, bo bai trempan, ainda tin un tiki konofes. Esei ta si bo bai trempan, bo ta hay'é awo. Bai mesora, bo ta haya bo konofes. Bo ke hurel, un piská No hopi konosí, pero hopi sabroso mes. Ora bo hasi e koi no, piskai ta suave suave. Hurel na mochi, hurel. Bo ta haya tambe chicheibi. Esei ta piská masha konosí mes tambe na Aruba. Un bon rubiano no ta laga un chicheibi un banda. Tambe bo ta haya wowi boyo. Tur e piskanan aki ta piskanan krioyo di Aruba nechi, ya, kòrtá bunita pa bo kome, pa bo saborié. Anto na kampion bo ta haya tur. Ke bo ta haya konofes, filet di yellowfin tuna, mulato, ya, a bai trese nan kaba, wowi boyo, hurel, checheibi i tambe filet di tuna. Si abo ta un hende bo ta bisa, no, mi ta kome piská pasobra tin weso. Awel, bo ta haya filet tambe. Bai buska bo paki di filet di tuna, un paki 37 florin. Bai busk'é. Filet di tuna. Nechi, tuna steak, na kampion bo ta hay'é. Pero, bai trempan, pasobra si bo no bai trempan, kere mi, pa djaranson, bo no ta bai haya piská mas. Kere mi, bo no ta bai haya, pasobra loke tin awe ta lokura, hendenan ta bahando riba piská. P'esei mester ta pone mas hende pa yuda duna un man ku e piská pa asina tur koka na nechi. I bo ta haya bo siboyo pika tambe, mesora. E siboyo pika sabroso, na kampion bo ta hay'é. Siboyo pika. Prepara na Kampion ku su promente pika pa bo kome ku bo piská. E banana tambe t'ei. E pan dushi ke drigidèk. Pan dushi moli moli brother huntu ke drigidèk na Kampion. E hendenan ta stima e pan dushi di Kampion. Pasobra e ta hòrná na kas, e ta krioyo, manera nos hendenan gusta. Na Kampion bo ta haye. Manera ku nan yega, nan ta kohe un pan dushi pone un banda i nan ta bai chèk nan piská mesora. Asina ta bai. Kònkòmber chikito pa bo stoba. Tambe tin. Yambo. Tambe tin. Ha? Bai p'e. Kampion ta warda bo. Paskel, kon nos ta bo? Ruman, bo por splika un rato kon bo ta rekonosé champou i wou i boyo? Ah, wou i boyo ta ful diferente. Champou un tin pa imité no. Champou no tin pa imité. Champou tambe e wou ta bien afó. Hala hel, su wou e bien afó. No, e otro wou i boyo su wou ta grandi. E ta un piská bo di e menos hundu ku e djampou. Djampou su wowo ta blas dor ke ta demasiado hundu ora e bin ariba ta blas. Pero e wowo e boi na dje hundu ei. Ta hundu si pero. Sintá banda di boki mas ta rekonosí ku yen piská ku nunka di mi bida mas skucha. Chicheibi ku kiko ku wowo i boyo. Wak esaki ta. Esaki ta mulato. Wak esaki. Esaki ta mulato, nechi. Awor di mustra bo. Esaki ta e mulato pa bo mes wak no. Anto wak e mochinan kon bunita nan ta. Ha nechi. Ta mane wak esakinan. Esakinan ta wowo i boyo. Ah? Wowi boyo. Bo ta kere bo por No, spli- Brasil ta- no, bo por splika hende aki ken a trese piská Wowi aki boyo. pa bo. Promé ku nan kere ku ta Ah, no, bro. Esakinan ta nos piskadónan kere ku ta lokal, Venezuela ruman. no sa bai. Ah? Splika nan ta ken a bin ki Wak- piská aki pa nan bai puntra nan si nan ta Filet. kere. Wak e filet. Filet i tuna. Wak kon ta filet. Brother, koke nan aki. Tene aki. Bo ke sa unda nan a bin? Bai puntra e piskadónan di Sabaneta. Bai puntra mi amigo Michael Rasmijn. Bai puntra Marcelo Heiden. Bai puntra, bai puntra E mi brother ki nan e e e e e e ponson ki nan di Carla e Juan Carlo bai puntr'é bai puntra bai puntra sed di ponson tambe su boto bai puntra rumannan Pichardo bai puntra Mulder Chiquito Sherwin e e tur e hende nei puntra nan tur puntra nan Tur a bin ku piská e ultimo tur dia. i brother ta fe ora riba lamá kama ta yama mi Speed yega bin pir Bai puntra Plons Richardson ku ku Brian ku Kyle tur e hende nei. Puntra nan. Na Sabanet Michael Ta pa bo sa. Mike Mike Beslik Mike Beslik e ta yama mi el a yama mi tres biaha ki ora mi ta yega tres biaha Mike Beslik a yama mi Ta pa bo sa oyente ke esaki ta piská fresko di nos propio piskadónan Rubiano. Mi brother Makamba gai yong yong chikitu asina ki yong flaku tambe ta piska. Ayer nan a yama mi di ku mi bin pariba tin mulato yega tin tuna yega. Anochi ora mi kere yega mi kas, e ora mi otro bròder yama mi. Mi a bini ku boneriano kinan Clarenda, Wafi Rancho. El a yama mi di, Speed, ocho ora lo yega. Mi ta saka dje, nan ta yama mi na Sabaneta. Ey, nos rentando ke dje sinku minüt, bin tuma poko piská. Kabes pariba pa Sabaneta. Asina e bida ta drai, bròder. Bo mester tei pa nos piskadónan i esei ta loke mi ta hasi. Ke men, bo mes sa. Mi amigunan yu di Dan, Dano Carolina, tur mi, su ruman hòmber, yu di Victor Carolina, nos amigu piskadónan di, di pariba, di, di, di Mangel Halto. Tur e hende nei, bo mes sa. Nos mester tei pa nan. Ah, Gregory Pash! Esei mi por lubid'é. Esei ta mi amigu Gregory Pash. Ora ku mi bròder tambe, Ivan Flanihin, ta sali, e meta bai Lucien na aki, tur e hende nei. Ta sali pa lamá bai buska piská. Rudy Kelly. Brother, nos a menshoná tur. Pabou ya tambe tin na Hadicurari. Nos amigunan Wolf, nos amigunan Wamport, tur e hendenan ei. Tur, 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 tur. Esaki ta nan siman. Esaki ta nan siman. Nan di ku mi chicheibi ta manera un filé miñó di piská. Awel, un bon rubiano, wak hende no konosé piská nan aki hopi bia, pero ora ku nan purb'é, nan ta pega riba dje. Pa bo sa. Pero laga nos kuminsá pasobra miéntras ku abo ta kibra kabes na Aruba ku piská huntu ku mi, etsetera, etsetera, i kon kiko di pasa djaranson awo ku oumento di gasolin ke kon ei, bo ministronan, bo gobièrnu Patrick, nos gobièrnu, Ah no, ta un te la manera bira di mi kaba aki. No, ta un Aruba nos Ba tin. kasá mi ku nan. Bo kier, bo kier o bo no kier, ta bo go, nos gobièrnu ta. Pero el a yega, el a yega bèk paso. El a yega, el ta na konferensia. E ta na Kòrsou. Sí, el a bai, el a bai, Kòrsou. E ta sinta kanti awa. Hopi kansá, Hesus! Check it. A tin un kompetensia den fin di siman, ken ta mas kansá? Ken ta mas kansá, anto ken por relahá mihó? Awèl, minister presidente a gana, pasobra e ke men no, nan bai relahá na Aruba. Ami tin mas plaka. Mi tin mas plaka. Condominium. Mi ta bai den condominium na Curadais, na Kòrsou. El a bai suave, senta aki, lesa un buki. Anto el a pone riba Facebook pa henter Aruba mira. Ku mi ta ku vakansi un dia, relaha, e merece si no, pero anos tambe merece, Aruba tambe merece un vakansi di gobierno aki. E kos tambe merece un vakansi, e kartera di e pueblo. E kartera di e pueblo tambe, i tur e medidanan tambe merece un vakansi. Mari nos tur por a subi avion bai Kòrsou den kondominio, bai sinta banda di kanti awa, anto bai bai relaha. Pone, pone, pone pa pueblo wak, pone, pone ei, pone ei, pone ei. Bo Sí, mesa. sí, lag'é Pone sin na wak. miedo, paso despues nan ta puntra nos, no, no, ta e me a pone riba su pagina di Facebook, Anto anos a distresé pa un. Probablemente e ta semi wayabá, pasobra ta fiesta el a bai. Sí, el a keda baila, ta zwaai, el a hiba kèns bai baila poko. Ta fie, e ta ta un un fundraising dinner di Partido Antia Restrukturá, Partido par di Eugène Rhuggenaath, segun mi mari pará ku Eugène, Eugène a pasa e Girigori. e batuta over pa e lider nobo y Minister President di Aruba Evelyn Wever-Croes a bai tene un discurso durante e e dinner aki y den e proceso el a dal un baila cu e homber tambe cu su casa claro. Dal un baila e portret cu a core riba rednan social den fin di siman caminda cu Aki na Aruba bashamento di bala rumannan. Skeiru, bala ta skeiru. Bala ta skeiru den tur skina, drive by shooting. Pero no tin nada. Pero segun gobierno tur cos ta ok. Berlis tambe no tin nada. No tin nada, minister di Husticia bisa no, e cifranan ta bon, mi no sa unda ta e cifra of si nan ta nota tur e drive by shooting nan aki pasobra un polis cu sa a bisa mi, Patrick di cada dies drive by shooting prensa ta haña sa di dos. Pasobra tin hopi mas ta pasa ku hende no ta yama polis bin urgente. Nan ta yama polis un mañan, bisa ey, mi tin dos tres huls dilanti mi kas, nan ta gewoon manda TOD, recherche ta bin, pero nan ta yama polis bin ku sirena pura, ke men prensa no ta haña sa. Pero, brother, aki na Aruba nos kriminalidat ta oumentando, pero minister president ta riba un Elvis Crespo kan bailando Pintame! Einan na Kòrsou. Pero enta e bon por tuma na malu speed pasobra su so. Paso aki na Aruba e ministro di finansa tambe ta kansa. Anto e no a invita bo si no? Poppetje is moe. Bo no haña niun Mi WhatsApp? no, no, mi ta bezig hopi druk, pasobra mi ta bishitando kas pero no pa kampaña. Pa piská. Pa piská. Hende ta pidi mi pa si bo por enji pa piská na e kasnan, anto mi ta bishitando. Bo ta deliver. Deliver. Esei tabata ayera. Bo no a deliver na papaya ke kohe, no? No, pasobra e ta banda di lamá. Bo ta wak e bati kokonan patras ei? Of e ta den pool na kas ku mati koko patras? E ta na blou. El a dal su sombré pa e no kima, un bril di Terminator. Modelo Anto. Artista. Artista. Esaki ta nos minister di finansa riba Facebook. Tambe ta kansá. Tambe ta kansá, el a disidí tuma un Sunday off pa e por e por relahá ban di beach, ban di pool of ban di lamá, mi no sa. Pasobra ta biaha kuater dia libre ki nan ku ta Pero di bini. djaluna pa djabièrnè e ta den supermerk e ta den un druk, pasobra e ta òf den supermerkado tur dia òf e ta na kapsalon pa hasi kabei ku kara. Anto djadumingu e tin ku deskansá di su agenda druk e ora ta bai ban di beach. Asina ta traha. Paso finanzas ruman bo no tene nada di dje en ta papia nada en ta bisa nada tur ko ta keto ta laga duna honor al berdad e ta laga minister president bai stoba ku tur e retonan ku e pais Aruba aki tin financieramente di otro banda ta minister president ta tax lawyer e ta un un belasting adviseur e ta experto di leynan fiscal. E ta comprende e materia tambe. Laga nos bisa con manera ke ta. Y Minister Xiomara Maduro ta un hurista y el a demostra cuater aña lara ke no sa nada di finansa y awor ke trobe e ta manera leu. E ta leu. E ta pone tres portret di dje of den kapsalon of na lama en ta pone un portret bisa bo ku mi ta ku Van Huffelen na telefon pa mi wak kon mi ta para e medidanan wak kon mi ta regla. Mira un barbaridad ku nan a papia awe kumsa prepara e e koe gasolin pa mi. Gasolin ta subi. Awor ku gasolin ta subi no ta sorpresa pa ningun hende. Pero Paskel, Paskel, prome ku prome ku nos bai pasa su grabashon, por fabor mi ta pidi bo pa nos pasa su grabashon den oposishon. Mi kolega si por koba e koi pa mi den purá, pasobra bosnan ta eksperto den koba, chèk e pa mi un ratu, ora bai un chèns. Pero Mi ke pas'é loke prome ku pa mi ta un problema, Speed. Ku e preis di gasolin a bai ta subiendo desde masha dia kaba. Masha simannan kaba nos a wak ta bin. Mundo henter a aktivá. Hulanda desde un luna pasá kaba a baha akseinzen djawo te desèmber. Hulanda bai mal deu. El a bisa, no, no. E prijs di gasolin no ta halto pa Hulanda so, e ta halto tambe pa e bes eilanden. Ke men a bah'é pa Boneiru, pa Saba, pa Sint Eustatius tambe. Pais Kòrsou, unda el a bai baila den fin di siman, baila tumba di doble ere, tambe a ripará ku e prijs di gasolin ta bai dal nos, no pa kulpa di gobièrnu, probablemente pa desaroyonan internashonal, pero Kòrsou ta ku su pueblo. E minister di finansa na Kòrsou ta na ta lantá, e ta na e ta na tino, e no ta na soño, e no ta na lamá, e no ta na beach. E ta kanti awa djaluna pa djadumingu, anto e minister di finansa di Kòrsou a baha aksèns na Kòrsou. pa por mitigá e gasto. Paso Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ta den e meun barko di CFT. Bo ta komprendé? Anos tin un luna ta bisa Minister Geoffrey Wever, kiko bo ta bezig kuné, mi ruman? Kon leu bo ta? E ta bisa nos ku e ta bezig, e ta bezig, e ta bezig. Esaki ta lokual nos ke men oyente. Ora na kuminsamentu di su gobernashon nos a bis'é, Papa, bo a tuma un kartera ku bo no por hasi nada. Ministro di Economia no tin ningun autoridad. Nos a bis'é tempi, cu tur respet, ba tuma, mesco tempi La Salle College, ora bo tuma geschiedenis cu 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 handel eh handelskennis e coni, meneer ta bisa bo ba tuma un pret pakket. Esaki nan a tuma un pret pakket paso nan no tin poder. Esun ku tin poder pa baha aksèns, baha belasting, subi belasting, hasi un koko ku ta sinti den kartera di pueblo, ta e minister di finansa. Pero el a bisa ke ta bezig. Awe ta djaluna, mi rumannan. Mañan e press release ku nos a publiká kasi dos siman pasá kaba den Trempan i riba bintikuater ora pa bo mira kiko ta bai pasa. Nos a bisa bo kaba, gasolin ta bai di dos 61 pa dos 91. 30 cent di aumento. Ya Daisy a traha e press release caba. Anto kico gobierno haci? Man cruza. Djabièrnè ora di noticiero Speed a bisa as we speak nan ta bezig cu Hulanda bo aki nan pa move. Awe ta bay chep so pa bisa di weekend hende ta traha. Awe djaluna minister president a bisa no nos ta bezig cu CFT paso si nos bah'é anto CFT ta rabia paso bia pasa CFT a rabia ora cu nos a baha loonbelasting. Ami ta kere CFT ta bisa bo kon pa maneha bo belasting. Paso Kòrsou tambe tin CFT, Sint Maarten tambe tin CFT, e islanan bes tambe ta bou supervishon, dikon nan a bah'é nan si? Siman pasá kaba nan anunsiá. Nan a bah'é. Pero nan tin un gobièrnu ku ta traha. Aki nan nos tin un gobièrnu ku ta biaha i baila. I sosegá. Deskansá. Biaha Baila i sosegá. Esei nan ta hasi. Pasobra bo no por bin bisa mi djabièrnè promé ku djamars. Awor bo ta bin pidi CFT, bo ta lat na tur oloshi no ruman. Bo ta lat na tur oloshi kaba. Awor ki mañan nan ta bai anunsiá oumento di preis di gasolin. Awor bo no ke mi kritiká bo, bo ke mi bisa bo danki Minister Wever. Hopi danki. Danki Minister di Finansa pa no baha aksei. Nos ta orguyoso di bo Minister Xiomara. Sigui na beach, sigui. Asotá pueblo, anto bosnan ta baila, bosnan ta bai beach. Anos no, nos tin ku paga 30 cent extra entrante otro mañan pa kada liter di gasolin. Anto e meun auto ku bo sa usa i e meun gasolin ku bo usa pa bai beach, pa bai sosegá, i Ku esun nos, ta hiba ku boso nos gasolin. Juist, ta pueblo ta pag'é. Ke men, bosnan tin gasolin pagá, auto pagá, pa boso bai sosegá kanti lama. I ainda boso ta bai ku dos chubato den auto pa kontrolá wak boso lomba Ku boso, tambe ta boso bo kobra. sin miedo. Pasobra boso no por bai enfrentá pueblo. Pero manera Speed a bisa, ban mira na aña 2016 e ta? Hoe is dat? Dieseis, no? E data kuminsá bai. Awor mi ta bezig, awor mi ta bezig ta wak pèt pasobra mi ke bai wak, mi ta bai studia e portret di Duzi Duzi, wak precies precies unda ta ta. Pasobra mi ta bai tira un bista un ratu, wak si tabata den e trailer banda di Surfside Marina ei, den e trailer di bandanan. Mi ta bai studia portret, e angulonan, patras, background, e mati koko. Ah, barato. Wak si el a bai seka e E gai amigo. kabra e gai kabra se den lef. E amigo. E pasobra e gai ta manera parse mi, ta su oreanan ta mas grandi ku di mi, pero. Ruman, bo ta tantu yalurs tin. No, mi mester yalurs. Bo bo laga bo ko bai, ora bai un kos asina, un kos asina ku powerful, bo bo laga e bai, Pascal. Bo tin ku gar'é ku dos man. Anto e homber por esa manera horta shot kaba den left kuné poko tempo ei. El a bai den verboden. El a bai den verboden left kaba den kokolishi den left. Awor mi wak e trailer para ya banda mi di e por ta mi ta bai studia portret ei kanti awe ei. Ei nan tin ei nan tin pari pali koko si. Awor p'esei mi ta bai wak. Anto ora mi ta bai wak e ora si el a bai wanta luga pa nan. Pasobra ayer mester a wanta luga te djoso di merdia pa bo haya luga. Zoom e mati koko pa mi wak kuantu koko tin, mi konta e kokonan i e bandanan. Pasobra ta asina mi ta traha, ne? Ami ta investigativo, a la rishershi. Ami ta un dje pupelnan di Koyak Josefa, di Jandor, Dennis Jacobs, Daniel Jacobs, ami ta nan, ami ta nan pupel. Ke men mi por hasi mi onderzoek zuiver. Ah, mi debe studia potret aki, wak kita kiko. Ban di unda e minister bai sosega. Tin mane oran di trailer tras si. Wak e bon, pa bo sa. Wak si de bril. De bril e mira e su selfie, nan su selfie. Ke mi wak e bich bon. Wak den background ei, kiko tin. Pero laga nos bai tira un bis un rato. Na 2016. E gritamento. Osea e tempo ei ora gasolin subi ta pa culpa di gobierno. Pasobra kòrda kiko mi ta bisa semper, Speak your words, words nice and sweet in case you have to swallow them. Ata aki bo papia na 2016. Tempu bo den oposishon, bo no ta ke pa nan oumenta gasolin. Bo ta. Awor ku bo ta den gobièrnu, ku ta bo ta na poder, ku ta bo ta manda. E ta den bo man. Awor e ta den bo man. Anto e ta den man di ken e ta ta na 2016 anto? Laga nos ban tende. Pa nos mira e politiconan te nan skerpi, pa pueblo tambe por mira kico nan ta papia ayera y kico nan ta papia mañan. Pa ora bo top'é bo puntr'é, ma señora bo tin dos lenga. Bon ta serio, bon ta integro. Lose. Prijs di gasolina subi y mi ta spera den mi curason cu ta un eror e ta di e minister. Ke men kinan di algo cu mi no ta compronde, pero cu pueblo no ta acepta. Con e prijs di gasolin por subi asina tanto si e prijs di crudo ta baha, baha, baha constantemente? Pues bo no tin motibo pa hisa e prijs di gasolin. Esey ta uno. Akinan mi tin un tabel caminda cu bo ta mira con e prijs di crudo a bin ta desaroya Desde, ban pone 2009, ku gobièrnu di mep tawta na mano, e preis di baril di krudo a baha ku 30%. Pero bon ta weit'é den e preis di gasolin, ni den e preis di diesel. 30% e preis a baha. Asina nos ta eksihí di e minister pa e revisá su desishon. Bo no tin base pa bo oumentá e preis di gasolin. I si bo ke bai kore kambi'é riba otro motibu, anto tene na kuenta ku e preis di krudo a baha 30% den último shete añanan ki i e preis di gasolin no a baha 30%. Alternativa sí, medida no. Esaki ta djis un tiki pasobra, ey, Pascal, ora bo papia ku un ke ta papia su koi falso nan mentira asina ki pasobra ta reina di mentira nos ta yam'é. Awo p'esaki mester bin un media rat pasobra nan no ke pa prensa pasa nan videonan bieu mas. Pero bo di wak pasobra ku ne Patrick. Pasobra mientras ke ta bisa e ta bisa bo ora papia asina brother prepara bo pasobra ya bo sa ki ta bin pa bo. Mentira ta bini. Ta mentira kada biaha ke ta E ta hasta pega ora e trompica riba tur e mentiranan. E ta djis pa caba di refresca, reboot. Pero bawa e minister di finansa tambe a bisa cu ta gobierno ta culpabel ora gasolin subi. Laga nos ban scu, pa despues bo bin bisa mi cu ta Patrick cu Speed a bisa. Ata scucha doi cur pa ki mes papiando pa despues nan bin bisa cu ta nos di. Nos tin cu corda nan, tene nan skerpi Loke nan ta papia ku bo. Ku nan mesun palabra. Ku nan mesun palabra, mira nan, pa despues nan bisa ku ta no, no, pa bo, mi ke pa pueblo mira kuanto lenga e politikonan aki tin, depende na kua banda di e mesa nan ta sinta. Despues nan ta bisa ku ta pa vi nos, nan ta wak nan ku mal kara. Ruman, ta bo ta papia, ta mi. N'e momento aki kosto di bida ta haltísimo, pan a subi, gasolin a bolbe subi di un manera ku niun hende no por splika, gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Esaki t'e konan ku bo mester kritiká. Dikon no ta papia riba e asunto di hedging? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Dikon no tin un kontrol riba prijs di webu? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Esaki t'e konan ku bo mester kritiká. Kiko ta parse manera ku boso pan a subi tambe, pueblo por kome eseinan mas anto? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Dikon gasolin ta subi na e pais akinan? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Awor, mientras tanto ku bosonan ta bisti, boso no ta komprondé den oposishon kon e tabata bai, awor ku bosnan ta sintá na timon di e barku, anto e ta subiendo, anto awor e matende Eve, Eve, tanchi Eve. Manera Gemby ta yam'é, ta bisa ku e krudo baha ku 30%. Awèl, djaranson awo e ta subi ku 30 sèn. Sèn. Ya? 30 sèn. Anto, p'esei di biaha mi ta purba komprondé, pero e ta difísil bo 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 ami no ta komprondé. Ami no ta komprondé mas kiko e hendenan aki ta hasiendo ku e pueblo. Bati nan ta bati e pueblo, anto Increibel. Check esun, esun, mane, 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 wak, check esun ku mi na Nel ta papia. Djis pa, djis un rato pa bo me mira. Esei, esei me, esei me. Draai pa mi ta mi tocayo. Tempo ku mi tocayo tabata dirigi un partido, ok, skucha bon, e tempo di Nel, me apunta pa ta gaña. Ya? Tempo di Nel, tempo di Nel, mi tocayo na Ponton. Nayostraat. E tempo ei ta tin mep. Awoki, skuch'é, skuch'é, skuch'é. Tocayo, los e pa mi. So di curason. Anos hamas ta priminti un pueblo locual nos no por cumpli cune. Anos no ta gañado organisa y Dios su poder, e cambio aki djasun dia, esaki no ta un promesa, Monty. Prome cu 31 di december 2017 e aña aki, mep ta baha edad di pensioen di 65 aña pa 62 pa cuminsa. Di curason. Anos hamas ta priminti un pueblo locual nos no por cumpli cune. Anos no ta gañado organisa y structuralmente. Awo Nel. E ta tempu di Nel. Nel, se dia tempu di bo tempu. Nel, awo ki kos bira mané cuanto vale el show? Ken ta gaña mas? Magina bo con Glenber ta bisa Monty, no? Monty! Monty, konta ku bo penshun, Monty! Paso Glenber ta bisa ke ta bahena di di 65 aña pa 62 pa kuminsá. Despues ta bah'é na 60. Mi ke men, Glenber, kiko bo ta gaña hende? Kiko bo ta gaña hende, Roma? Anto kiko bo a hasi awor, Glenber? Bai hasi na 66, penshon ta subi na 66, i Hulanda ta bisa subié un rato, pasobra despues asta e ta bai pa 67. Pa ora Speed ku mi baha ku penshon ta banda di 70 aña, nos a keda grita na radio, te ku nos kampana lo kai. Pero asina lo mester bai te na final, paso ta cada biaha ta hisa un aña mas. Pero Glenber ta bisa Monty den su cara, graba, anto bis'é, Monty, esaki no ta un promesa, Monty. Mi ta bisa bo, man, ta 2017. Pero segun mi la brua di promesa cu mentira. Ma ne mep 30, prome cu 31 di december nos ta baha edad di pensioen 2017. El a hasta menciona e fecha pa nan por grab'é. Pasobra e ta asina sigur di su mes kon e ta gaña bo den bo kara, Monty. Ami tin gana di topa e Monty aki pa mi puntr'é, Hermano, kon ta ku bo penshun? Pasobra un minister bin bo kas gaña bo, anto riba kamara, normal nan ta gaña bo den bo kara pero skondí. Gefluister den bo oreha. Gefluister, discretamente. Pero awo nan a bira, na hulandes nan ta bisa, zonder enige vorm van berouwheid. Nan ta bisa bo zonder berouw Gaña bo den bo kara, anto keda hari ku bo tambe. Ma ni koko ta un bon kon nan hasi, bisa, Monty, mi ta bisa bo, promé ku 31 di desèmber nos ta baha, nos ta baha edat di penshon. Mira kon nan ta pone den e papelucho aki, ku un tempu ta bende 150 korant, awor ta bende 32 korant pa dia. E solo di Santa Cruz, mira kon mep ta pone, Glenber Cruz tambe. Mep lo baha prijs di gasolin, awa y coriente pa henter nos digno pueblo. Si awa, coriente y gasolin baha lo ta un alivio grandi pa e pueblo. Bo tin razon Glenber. Check e fecha pa mi. El a, nan a highlight e, bo tin cu hale haci mas grandi, e ta chikito. Ok. Awel, pa bo, pero nos tin e fecha. Ta Glenber, no? Glenber cu awo a casa cu su prima na Venezuela, cu awo ki ta bin Aruba, anto e prima ta core hasta bo auto, pueblo. No. Pasobra nos mei a gar'é. Cuando? 2017 Glenbert ta bisa e ta baha prijs di gasolin. Pero ban mira awe. Esaki ta pasado. Esaki ta e pida cu nan no kier pa nos papia di dje. Pasobra ora nos pustra bo videonan bieu, nan ta menasa cu nan ta bin cu media raad. Pa paso no e prensa no mester bisa con di pasado. Prensa mester bisa o prensa no mag mustra ora nos ta gaña. Bo mester djis bisa Pa pueblo kere nan. Bo ta komprendé? Bosnan no mester yuda pa pueblo haña rabia riba nos. Boso mester bisa e kosnan bon di nos. E press release ku nos ta manda gaña pueblo, boso mester pone e press release manera ku mi mand'é, ku tur e mentira ei. Boso no mag bisa pueblo ku nos ta gaña. Awel gobièrnu no na e media aki. Pasobra e media aki no ta depende di gobierno. Anto aki den boso por bisa nos con nos ta maneha e toko aki, boso por bisa esun cu boso ta paga, cu boso tin riba payroll, cu boso ta bisa nan ki pa haci, e chikitonan. Pero esun aki cu pueblo ta pega tur merdia, cu henter dia riba binticuatro ora, cu tur cinco ora di marduga trempan riba nan corant. Cu haci di discurso di prome minister Corsou. Nos tin bisa bo ki rato, se ta bisa no kere binticuatro ora toch? Ki rato nos bisa bo kon importante binticuatro ora ta p'e. Pero ban mira, Minister President, mañan ta anuncia aumento di gasolin na Aruba, na Boneiru, na Corsou, tur caminda tin accijnzen reduci, pueblo ta, gobierno ta cu pueblo. Aruba so no ainda. Gobierno di Corsou, gobierno di Hulanda, gobierno di Boneiru ta cu nan pueblo, nan ta compronde e sla ta bay ta duro, nan a traha adelanta Mitigá e accijns pa pa wanta e sla pa pueblo. Awor nos ke puntra bo, señor Minister President, abo ku a bisa den campaña ku pueblo ta central, bisa nos kiko bo a haci pa mitigá prijs di gasolin ku ta subi ku 30 cent otro mañan na Aruba. Bisa nos, Minister President, papia ku nos, papia ku e pueblo pasobra bo pueblo ta mirando bo aki den enfoke. Tambe riba e tema di locual ta sigur un pressing matter awor aki ta cu bo ta wak na otro islanan den Reino, otro paisnan den Reino a opta pa haci algun ahuste den e accijns pa locual ta e eventual aumentonan cu por tin drastico riba prijs di gasolin. Si mi ta era mañan djamars lo tin cu haci un anuncio riba kico ta bay ta e prijs y como ta bay fiha esaki. Minister President ya caba tin algun informe riba esaki, algun idea con lo atende cu e aumento aki, mirando cu hasta na Corsou tambe nan ta pasando cierto cambionan hasta den ley, pero kira na Aruba nos no a mira mucho cos sucediendo. No, manera mi a indica di comienzo cu e conflicto arma na Ucraina a cuminsa, mi a indica e tempo cu nos no ta bay sinti efectonan directo di un guera, di bombardeamento, kesenan, pero si efectonan indirecto cu nos a anuncia di e momento ey caba. Nos a papia hopi riba e tema di aumento di prijs den tur sentido. Nos a pidi tur hende pa cuminsa prepara pa ta mas zuinig, mas spaarzaam cu loke ta trata gasolin, awa coriente, yega na palabracionnan cu otro, sorry, con un por yuda un otro den carpooling, den usa e autonan menos, pasobra e prijs di gasolin lo subi. Y awor aki nada nos a mira ya caba dos siman pasa tawata tin un aumento leve. Tin oumentonan ta sigui bin meskos ku rònt di henter mundu. Nos mes a kuminsá ya kaba algun siman pasá ku e deliberashonnan interno pa mira kon hopi nos por baha e akseins òf baha e BBO riba gasolin. Anto a bin na un fórmula ku ta baha e BBO i ta hisa e akseins un poko pa asina mitigá e efekto. Despensa. E proposishon aki ta bai ta na CFT awor akinan pa konseho i asina nos haya kontesta di nan i ora nos por prosedé tambe. Pero mañan lo tin un anuncio si ora eventualmente of toch lo keda opta pa warda CFT? No, no, no. Nos ta wardando CFT. Nos a haya basta problema cu CFT. Caba aña pasado nos a baha e tarifa di loonbelasting. Manera bo sa, nos a baha e tarifa pa duna tur ciudadano mas poder di compra. Pasobra si bo propio ciudadano no cumpra den bo pais, bo economia no ta lanta. Nos a haci esey na januari aña pasa y cada peticion di sosten di likides ku nos a hasi, CFT a straf nos pa esei. El a bisa, Ba baha e loonbelasting, bo no ta suppose di bah'é, ba pèrdè ocho miyon, ke me bo mester e ocho miyon, bo no ta haye, pasobra bo por a bo por a hisa loonbelasting bèk. Esei nan a keda hasi, si bo wak bon den e konsehonan di CFT, kada kuartal. Anto Minister di Financia no ke bolbe pasa den e mesun kosnan. Ke mehor ke mester ta bon hinká den otro, nos a papia ku CFT si kaba di dje. Nan ta sinti tambe ku mester bin algu den direkshon. Nos mi ta kere ku pronto nos ta bai keda kla. Ku ta keda kla awe mi no por garantisá bo. E oumento eventualmente lo bira di dos te na dos florin no 21 euro i pa e prijs mayan? Esei ta algu Minister Geoffrey Wever mester indiká. Ami no tin e prijsnan ei ainda. Un di e kambionan prinsipal lo tin pa loke ta efekto di e konflikto armá na Ukraina. No a tene kuenta kuné den e presupuesto aki, pasobra ora traha e presupuesto no tabata tin mes ningun indikashon di un konflikto. Pues esei dependé ora kon kuantu impakto esei tin riba nos presupuesto ku nos lo tin ku bai tumele den dje. Mi ta duna un ehèmpel, ku ta un ehèmpel hipotétiko, pasobra nos no ta trahando e direkshon ei, pero kolega Marco awor e hasi pregunta over di akseins riba gasolin. Kòrsou por ehèmpel a a indiká ku e BBO ku òf e akseins ku nan ta bai nan ta bai baha riba e gasolin por wòrdu kompensá di e entradanan adishonal ku ta bai bin e aña aki. Akinan na Aruba, si nos disidí di bin ku rebaho di akseins, rebaho di BBO, anto bo no tin un kompensashon p'e, esei ke men ku bo tin bo ta kambiando bo presupuesto. I pa bo kambi'é bo mester di un un aprobashon di Parlamento. Pues awor akinan nos i p'esei di nos no ta kla ainda, pasobra nos mester tenele den balanse i e no mag di kosta pais Aruba plaka adishonal. Mester bisa ku Minister Geoffrey Wever a hasi un trabou di esei i awor akinan nos ta pendiente pa wak si nos por logra hasi kambio si. Señora, loke bo a bisa, laga mi comprende bon. Loke bo a bisa ta cu Ministro di Finansa Xiomara Maduro a pega un barco. Esey bo a bisa. El a pega un barco cu baha loonbelasting sin cu tin aprobacion di CFT. Pasobra e no ta caba di realisa cu e no mag firma nada sin cu CFT bis'e it's okay, teken bij het kruisje. Abo no por firma. El a haci'e toch, hinca nos den un problema. Anto bo ta bisa, ya, esei a pone ku ora nos por baha. Ata kon Kòrsou a baha anto? Ata kon Hulanda a baha pa Boneiru, Saba ku Statia? Awor bo sta bezig, señora, awe djaluna, anto mañan bo ta anunsiá oumento? Klaro, awe mi ta keda kla. Klaro bo ta keda kla, bo san di un luna drumí riba e koki, pasobra boso no ta paga gasolin. Pasobra ta nos ta yena tanki gasolin pa bosnan. Dia ku boso ta paga boso mesun gasolin, e ora i sí lo bo aregl'é. Pero pasobra ta pa pueblo awor ki bo no ta hasi nada. E storia di Cha Nancy ku bo kabi konta i niun hende ta keré. Paso, preis di gasolin ta subi ku 30 sènt di mes bo akseins tambe ta subi. Ke si bo baha e akseins i e preis a subi di mes ke ta keda neutral. Ta kua skol bo ke bin hasi manera ku nos un bai ku ta bo so bai skol? Bosnan no por bah'é pasobra Minister di Finansa no ta respondé na CFT. E no ta kumpli ku lokual a primintí ku CFT. P'esei Aruba ta na straf. Bisa esei. Pa medio tir'é un rato riba Minister di Finansa ku e no ke hasi e ko ke el a hasi ka. No, bo mester bisa asina. Bo mester bisa ku e no ke pega e barko ke el a pega kaba na kuminsamentu di aña pasá. Pasobra niun hende un bisa bai mishi ku loonbelasting. E no por tampoko. Pero el a hasié tòg. Anto awor full Aruba Tin ku bai paga 30 sen extra di gasolin mientras ku na Boneiru ku na Kòrsou nan a wanta e preis un tiki. Nan ta tin oumento, si nan tin oumento, pero nan a kontené. Anos no, anos ta ñe full fledged den nos body pa via di erornan di un ministro di finansa ku ta inkapas. Anto nos tin ku keda keto, pasobra si nos kritiká mester bin ku media raad. Papiando di media raad, nos a prepara un video pa nos a mustra pueblo. E hendenan ku ke bin ku media raad pa kontrolá media, ku no gusta e notisiero di mèrdia aki, nos a mustra bo kon nan ta aktua den parlamento. Kon nan ta aktua. Nan ku ke kontrolá nos, wak kon nan ta aktua den e órgano di mas haltu di nos pais. Gana un skat di sèn kada un di nan na salario. Anto wak kon nan ta aktua. Anto awor E señor a bai Kòrsou wikènt pa pa su fakansi, ke bai dinner. Anto el a haña hende na Kòrsou puntr'é e nivel bergonsoso di e parlamento di Aruba. Awor klaro, nan a wak riba bintikuater ora, esei tambe ta hasi doló. Esei tambe ta hasi doló, pero esei ta pa mustra, señora minister president, ku nos no ta ku gobièrnu, nos ta ku e pueblo. Nos ke pa e pueblo mira kiko boso ta hasi den, i si pa dor di mustra lokual boso mes ta hasi, lokual a pasa riba kanal di televishon di parlamento, dor di pone hunto banda di otro pa pueblo mira, si esei boso ke kondena nos, so be it. Anos no ta ei pa traha pa gobièrnu, nos ta ei pa traha pa e pueblo di Aruba. I e pueblo mira e video mas ku 50,000 biaha. Esei ta pa na bo un bista Kon duro boso aktuashon di Radio Rochela den parla, no den noticiero no, den Parlamento di Aruba, kon duro el a dal na Hulanda, den Caribe Hulandes y na Aruba. Awe ta rabia, pero ban skuch'é. Mario na marioneta. Si ami ta marioneta di gobierno, marioneta di ken bo ta? Ay no. Tema ku tabata tin un rato pasá di e presupuesto, algo ku a nota tabata e nivel di e presupuesto, di e diálogo, di e papiamentu ku tabata tin. Aki a ta tin yen harimentu i videonan a bai asta viral relashoná ku e loke e presupuesto. El a kita e esensia di e presupuesto mes i el a bai esaki na over na e loke tabata wòrdu papiá na otro temanan. Kon bo ta sinti di esaki? Wèl, bo sa, mi a wak e video ku boso a manda viral. Mi a wòrdu puntrá p'e tambe na Kòrsou i ora mi tabata ei wikènt. Mi a splika nan ku nos tabata tin seis dia di debate. Si bo koi den e seis dianan aki ku tabata tin sigur, ban pone, ban pone 12 ora mes kada dia di debate, di nuebe pa nuebe, nos ta papiando kinan di 72 ora di debate. I e fragmento di un minüt ta reflehá mas tantu loke ka tuma lugá na e último dia. Un debate di den parlamento di presupuesto mi a yega di mira, mi a pasa ocho aña eiden i cuatro aña den gobierno, mi a yega di mira nivelnan hopi mas pió cu esaki. Esaki mi a lamenta e nivel cu tabata tin cierto momento. Mi ta kere si cu e ta, ya, e ta tipifica un fragmento di un minuut cu ta cu ta duna impresion kico a pasa den 72 ora. E baweta tambe cu e fragmentonan, of tenminste e debate mas pisa tabata durante di stemmotivering entre e parlamentarionan. Tabata tin 42 mocion pa vota riba dje, tabata tin varios stemmotivering den dje y tabata tin parti di e debate mes. Pa m'a conta nan durante di un discurso cu m'a duna na Corsou cu, claro, esaki no ta nos momentonan di mas orguyoso. Nan a puntra mi dikon m'a bai ku un potrèt di Kia, anto m'a splika esaki. Tin sierto parlamentarionan den parlamento ku tin un nivel otro ku di mi. Nan ta un nivel ku konstantemente nan ta hopi baho, hopi ofensivo. Nos por a skuch'é tambe weité riba e video, ken ta hòmber, ken no ta hòmber, ken ta muhé, ken no ta muhé, enfin, e tipo di kosnan ei. Pero ora parlamentario Benny Zievinger ta hopi, hopi ofensivo kontra mi persona, Ta puntra mi pa mi bisti un yapon limpi, ke kosnan ei ku mi ta haya ta ta un nivel sumamente baho. Anto mi tabata pensa ku ora mi kontest'é ta kiko mi ta kontest'é, paso riba e nivel ei mi no por bai kuné. Ora porko ta lasa nan kurpa den lodo, anto bo bai na e nivel ei bo ta susha bo mes. Anto esei no ta mi nivel. Anto ora mi a pensa, Un potret ta mustra mas di mil palabra i p'esei mi a bai ku un potret. Esei ta e splikashon ku mi a duna nan na Kòrsou, nan a komprondé tambe. Lamentablemente e debatenan den parlamento e nivelnan ta di lamentá. Presidente di parlamento a indiká esei tambe ku e ta manera di skol pa hopi aña ku muchanan ta ta komportá nan mes mihó. Sin embargo mi ta kere ku ta nos tur huntu mester traha riba elevá e nivel einan i tenele na e temanan di diskushon. Awo, e señor minister president, si bo puntra nos, segun mi boso tur a haña onvoldoende. Pero e style ku abo ta papia ta manera oposishon a haña onvoldoende, abo a tin. Sí, sí, abo ta e beste Abo ta e beste van de klas. Abo tambe ta sushi. Bo tambe a bai suela ku nan. Bo tambe a yama Benny Zivenia pa tur soort di ko. Bo tambe a lasa Gerlin Cruz pa tur soort di ko. Bo tambe papia koe chambon ku Miguel Mansur. Pero bon gusta ora nan lastra bo bek. I bo sa dikon Benny a bisa bo bisti bo yapon wak ta limpi? I bo sa dikon? Pasobra el a entrega un keho kontra bo. Kontra bo. I tin kos, pasobra tur loke bosnan ta yam'é lastr'é di dje, abo a hasi pió. I bo nomber ta aparesé riba tur e e kontrato di di notario. Kon mi koe trobe? E e aktenan. E aktenan. Tur. Bo nomber ta aparesé. Nos tin nan. Ke men, bo no a bin hunga ròl ki banda, shon. Manera bo ta manera la Virgen de Guadalupe. Shonnan. Den kas di prostituta no tin birgen. Asina ta, no bin kana hunga ròl aki banda den e asuntunan di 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 koe tereno pasobra bo sa bon bon ku bosonan ta strika plaka brutu brutu via bufete, abo na poder i nan komo prome minister den e driving e e e e den e asiento i aya banda ta regla, ta yena, inversionista yega aya banda i ora ku tur hende ku yega aya banda pone plaka riba kuenta Tur kos ta kana nechi legalmente, pero e poder djakinan ta yuda esei pa bira riku. Ta asina boso weganan ta ku boso bufete. Ki bo ta kere? Nos tin boso dor en dor. Dor en dor nos tin bosnan. Awo pueblo, bo ta komprende awo kiko ta e problema? Si no tabata pa 24 ora dot com ku a saka un kompilashon di kiko a pasa, abo lo no ta sa kiko a pasa den. Paso e man yen di koordinadornan ku pa nan trabou nan tin ku sinti den òf òf mira e transmishon ei, ta nan so ta mira e transmishon di parlamento. Niun hende a pèrdè nan tempu mira 12 ora di e payasada ku tin den parlamento. Niun hende. Masha poko hende. Gastament di plaka brother, pa na final marionetanan bisa voor. Pero si ta danki na 24 ora dot com ku bo a mira ki kapasi den. Anto esei ta e media ku nan ke silensiá. Pasobra nos a trese e bèrdat. Nos, mira aki, shownan, e video ku nos a trese pa bo ei, awor ta bisa, no, pero ta un fragmento di seis dia. Ma shon ta boso papia, un ta nos. Un ta Patrick ta papiando, un ta Speed ta papiando, ta bosnan ta papiando. Xiomara Maduro grita Dowers bis'é bira homber. E a bis'é. Awor ora Dowers a kontest'é, awor abo ta haña ku Dowers a robes. Pero ki ora bo ta bisa bo kolega. Probablemente bo falta un homber, Ki pasobra ora bo bo ta soltera. bisa bo kolega Xiomara Maduro, pero bon bo grita esei den parlamento, señora. Komo minister di finansa bo no por grita un parlamentario ex minister di hustisia pa ocho aña grit'é bira homber. Un homber kasá ku dos tres yu, abo ta grit'é Bira homber, ki nivel di kaya ku ei ta? Pero bo no ta durf bisa Xiomara nada, paso abo tambe yama Gerlin tur sort di ko. Abo tambe tira palabra pa Miguel Mansur, balastra Marisol pa tur sort di ko. Bo ta komprende? Ke men, Manes Pieter bisa wori, den e kas ei ku ku Juancho Evers a papia di dje na Kòrsou hopi aña pasá, Den e kas ei no tin señorita. Ke men no bin hunga ròl awor bi urba laba bo man na Kòrsou, bisa, No ta mi, ta nan, mi ta lamentá e nivel. No, bo tin ku lamentá bo mes. Paso bo tambe ta sam sam parti di e nivel abou ku tabatin durante tratamentu di e presupuesto di nos pais. E konan aki oyente, sea bo ta avp, sea bo ta mep, sea bo ta Raiz, sea bo ta Akshon 21 òf bo ta mas, E konan aki shon ta pone Hulanda krese riba nos. Paso Hulanda ta mira e konan aki nan ta hari nos. Paso nos no tin fin di pasa e lei di RAFT, di Rijkswet. Nos no tin fin di pasa e waiver cruisnorm pa baha salario di tur e hoofddienst. Nos no tin fin ainda pa pasa pa aeropuerto, pa web, Elmar, tur overheids NV. Ata, Banco Central, Celimar, tur compania cumpli cu e 12.6% cu mester corta di salario. Ainda nos un yegi nan. Pasobra gobierno no por. Ainda nan por cumpli cu AZV. Pasobra Parlamento tin fin di pasa e e reforma di cuido cu mester pasa. Nos no tin fin di keda cla ainda cu belasting. Pasobra Parlamento tin fin di pasa e reforma di BTW. By the way, Seti sali bisa den dilanti parlamento, no, e BTW ta un bon kos, e ta un bon un un forma husto pa gobièrnu haña su plaka. Ah, tremendo señora. Di 6% BBO pa 18% BTW. Bon kos, manera husto. Pero señora Seti, nos tin hopi respèt pa bo, pasobra bo ta un di e bonnan den mep. Te ora mi wak bo ta hari sam sam den e video, ku bo ta tambe den e e payasada, e Radio Rochela ku bo tabatin. Ursel. Ursel tambe ta hari sam sam. Ta p'esei Papia su malu, papia su bon. P'esei Geoffrey Wever lanta bai si. Anto m'a gana respet pa Geoffrey. Paso e e sa ku mañan ku Dios ke, e tin ku bai traha bek komo abogado. El a bisa mi, Speed, amo a hasi mi ko, m'a presenta mi ko den ful seriedad, kiko ta kiko, i m'a lanta, i m'a lanta m'a bai. Kla. M'a bai, pasobra m'a bai atende otro konan. No, te mi perde! Awor seti, abo ku ta un hende normalmente serio, normalmente serio i ku sens. Kon bo ta bin bisa e koki ta husto? I ki ora seti abo ta sali bisa ta husto tambe pa gobièrnu baha su gastunan? Abo ke pa pueblo duna mas pasobra paga di 6% BBO pa 18% di di BTW pa abo esei ta husto. Pero mi ta skucha bo bisa Mempres, manda tur bo koordinadornan kas. Anto, no bin hunga ròl ku ta dies koordinador bo tin, pasobra sèti nos por yuda bo bisa bo unda bo minister president ta skonde tur su koordinadornan. Na futura, den overheids NV, NV's-nan, den e dienstnan ku DVO, ke ora bo mira riba su lista, por ta e tin, por ta ta un koordinador so e tin. Pero tur hende tin un dienst, un dienstverleningsovereenkomst, un DVO. Tur! Asta un kantidat ku no ta traha. Nos por yuda bo ku e lista ei tambe, Seti. Anto kuminsá papia kon gobièrnu di baha su gastunan. Gobièrnu a entregá poko lease car bèk. Dikon ful famia di Glenbert Croes ta kore outo di gobièrnu? Outo di lease ku A-nummer. Dikon? Nan no tin outo? Ku tur e salario ku ta paga nan ku nunka di nan bida nan a gana. Awor e ta tin outo pa kore. Awor e tin outo pa e kore. Awor tin outo mas. Awor nos tin ku paga outo pa Gisette kore. Outo nobo nobo sera ku lo mei nan. No un outo barata, no un outo sedan chikito. Un di e top of the line nan. Un Ke di e men kore di Seti. Shemi Leldo. E kok ku ta kore? Shemi Leldo. Wak e outo ku ta kore? Anto of si bo pasa e video anto ora abo me por yama check kuantu kosta e outo. Ke men Seti, nos lo sostene bo. Nos lo sostené bo pa bisa ku mester bai di un pa un forma husto pa gobièrnu haña manera Nel ta bisa su fair share. Pero e ora i sèti nos ke pa abo ta husto ku e pueblo tambe, anto pone gobièrnu baha su gastunan. Anto sèti abo por splika mi kon abo ku ta un hende serio den mep a vota voor. Den e ultimo presupuesto pa aumenta goederen en diensten cu ta bou unda gobierno ta sconde tur e coordinadornan door di bisa nan tur, ey habri un eenmanszaak. Anto nos ta cera un contract cu bo compania via un un dienstverlening overeenkomst, un DVO. Pasobra e palabra DVO ta tur kalke mucha sin scola awor cu ta traha coordinador di minister tur tin DVO, tur di eenmanszaak. Minister mester bisa nan, ey bay Kamer van Koophandel, pa 90 florin bo ta habri un eenmanszaak, anto nos ta hacer un contract cu bo. Mi di, mi di relacion cu Speed, mi relacion cu e compania aki. Mi di relacion cu Speed, Speed ta traha pa mi, pero via e eenmanszaak di Speed si. Bo ta comprende e wega? Asina, asina na tire di na agarra Jason Margarita no. En ta traha pa, no, e ta coordinador. E ta tur dia den nan, batch kico sweep pip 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 pip. Pero ta via un DVO. Anto e dice, no, e ta traha pa nos, nos tin un, nos tin un contrato cu un compania. Bo ta comprende ruman? E wak, rumannan, esey ta boso problema. Esey ta boso problema. Pasobra akinan, akinan bo tin dos guy djaka djaka cu sa den lastra un skinny kaya. Y nos por bisa bo con manera ke ta. Hende cu no sa, bosnan por bisa kico cu boso kier. Pasa na un seis por nuebe. Pasa na un seis por nuebe. Nos no, rumannan. Nos, nos por siña bosnan con e coy ta bay. Abo si por siña nos nada di politik, nada, nada, nada di politik. Pasobra nos a pasa den tur e koni kaba. Nos por konta bo kon e kos a pasa, ki dia, ki ora, na unda, ken ta tei na e mesa. Awor, ora bo pone un kos asina aki, Eve, chèk e koki. Ora bo pone un kos asina aki, bo ta kere hende ta kere bo. Bo ta manera bo ta manera un payaso sin sin ta pintá. Ami ta bisa loke mi ta hasi i mi ta hasi loke mi ta bisa, na interes di Aruba henter i sin sacrifiká, sin sakrifiká Mi prinsipionan, señora, desde ku bo a sinta. Bo no a sakrifiká e plaka pa bo tata. Si bo ta sinsero ku e pueblo, bo ta djis saka tur e plaka ku a sali for di tur loke ta pertenesé na e propiedat di gobièrnu ku ta pueblo di Aruba i ku a bai pa e bufete. Anto bo ta mira kuantu miyones, kuantu miyones a bai. Bo a sakrifiká. Ai, bo, bo, bo wens ta wardá, bo dividènt ta nechi, nechi nan pa dia bo baka un minister president, bo ta miyonario. Bo tata a kaba. Ku plaki pueblo. Awor bo ta bira mas. Pero tur hende para ta bati man. Tur organisashon, sindikatonan, gremionan komersial, tur ku ta chin chin dal bebe biña ku bo, ay minister president, tur ta bon hende, tur ta di akuerdo ku esaki. Ta p'esei e gremionan no bin na pueblo bin pidi pueblo pa entrega nada, pasobra bosnan ta sam sam ku gobierno. Boso ta kritiká nan. Boso ta laga pa nos hasié. Anto ora nos hasié, gobièrnu ta rabia i bisa, No, mester bin ku media rat i bosonan, gremionan komersial, gremionan sindikal, boso ta keto. Boso ta keto ku gobièrnu, mi skucha niun sali. Sin tabata pa Andreina Morillo, un periodista por si nasí na Venezuela pero kasá ku ku Francisco Figaroa kinan, un chòmi nòrte, nieto di Titi Davelar, Titi Trump, sorry. Yu di jefrouw Mintje, mi kisa yama su mama. Hende di Nort. Sinta pa Andreina ka manda un karta pa gobernador, ATIA, AHATA, sindikatonan di union, tur ta keto. Nan no ta kritika gobierno. Pero esun ku kritik'é, anto gobierno persiguí, nan ta keda keto tambe. Ke men, nos tur lo para mira unda boso tur ta para na e momentonan krusial den historia di libertat di ekspreshon di e pais aki. Paskel, wan koki, wan koki, wan koki ku mi ta bezig ta observá masha dia kaba, masha luna kaba. Tin un asosiashon di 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 Business Association na San Nicolas. El a bira un, el a bira manera un organisashon di mep. Lagi nek, brother. San Nicolas Morto morto! Pero kiko nan ta hasi? Nan tin un negoshi. Nada kontra, bo tin bo negoshi. Pero bo ta usa San Nicolas Business Association pa bo negoshi i pa bo krese pasobra bo pais aparentemente e hendenan di San Nicolas Business Association ta kana den Nan San no por. Nicolas. P'esei poko di nan papia. A pa kuminsá, mi a yama Errol Henriquez, pa mi Errol de Freitas, mi papia kuné. E di ku mi den reunion, mi ta yama bo mañan. Asina druk e ta. Pasobra el a yama un konferensia di prensa, e invitá bintikuater ora. No ku mi ta muri no. Mi ta muri pa wak Errol, mi ta muri pa wak señor Andres di di San Nicolas Business Association, pero mi ta haña si komo un organisashon, si boso no ta politikamente ligá manera ami ta kere si, Boso mester a invitá nos. Bosonan ta riba un lembemento. Pero bosnan ta riba un lembemento di Tras di gobierno. proyectonan pa boso hak Pa e bosnan negoshi. tin un, un, un ko personal Pa den boso dje. negoshi. Pa komprendé, asina bo ta haciendo. Pero San Nicolas Business Association no por kana den kaya San Nicolas. Bai no por. Bai kana den kaya, skucha ki komersiante ta pensa di boso. Bai no. Bai. Boso hasi nada pa San Nicolas. Nada. Bo sa hoan, loke bo sa hasi ta Bati man usa ku e gobierno. vehículo di San Nicolas Beer Association pa e negoshi ku bos tin o bos ke kuminsá tambe. Extra negoshi ku bos ke hasi. P'esei bos ta kada rato bos ta pará man di invershonistanan na un hotel na San Nicolas, otro ku ta bai invertí. Ey, ma mira mas hende pará den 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 e e proyekto. E ta miembro di San Nicolas Business Association. Ken? Yuri ta miembro di board di No. San Nicolas Business Association. Ken ta representá? Coordinador di ministro. Imagina bo. Si esey no ta conflicto di interes, kico lo ta? Mane Errol de Freitas, mi amigo, ta den board. Cua negoshi Errol tin? No ta na gobierno ta traha? Ay ta cara den sombra di San Awor bo tin un otro hende cu ta traha den gobierno cu ta bou investigacion cu no por drenta cocolishi. Mas? Ta cana cu San Nicolas Business Association pa bay papia cu inversionista venezolano pa nan bay traha hotel na San Nicolas. Hotel a bin niun hende sa nada di hotel. E hotel a cay fe shelo, bups! Niun gremio, niun hende, un check cu Milton Ponson, ey bosan di NGO por atende, nada, nada. Nada. Awor ta bin un hotel, mane fe shelo, bum! Anto San Nicolas beza para nan a organisa conferencia di prensa pa e inversionista. Anto nan a invita medionan liga na Mepso. Errol, stando hungando un wega masha peligroso. Pasobra ta cora prome cu eleccion bo ta cana bou saya di Mike de Meza ariba bou. Ma avp cu bo no tin. Gobierno a bolter, bo ta mescla un bandera, segun biento supla, abo ta bati. Ba bira pup, ba bira mep. Awor bo ta cana cu mep tur caminda. Hey, ami Glenn. Anto awor bo si conoce Patrick, ma hasta ora mi yama, mi ta yama bo bek mañan. Asina druk Errol, Errol Y de si Freitas ta. mañan no yega mas. Y mañan no yega mas, pasobra no a yama mi nunca mas. Wak aki, esaki ta e Errol de Freitas ei cu awe Ta den San Nicolas Business Association y ta mane te ta coordinador di gobierno. Wak aki. Esaki ta un par di tempo pasa. Nelo di Bertha bisa, Het kan verkeren. Como di? Het kan verkeren. Awor ku nan ta bezig ta fix nan mes via San Nicolas Business Association. Nan ta usa e vehiculo di San Nicolas Business Association no pa comercio San Nicolas, pa florecer San Nicolas. Pa nan mes. Pa nan mes un negoshi. Y pa nan mes un saco. Increíble. Pero e fiesta ta caba un dia. Kier probecha rumannan, probecha, probecha manera por, haci loke boso kier. Paso un djiski Van Huffelen ta bini na Aruba by the way. Van Huffelen paso tin un konos, Piet, tin un rancamento di siboyo entre BZK, Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, e departamento ey, y CFT. E ken ta mas duro cu otro, cu Aruba. Awo Aruba den guera cu tur si, no sa para bon cu niun. Pero nan dos ta den un guera, mi ta sinti cu Van Huffelen, mi ta sinti y mi por ta robes, mi por ta robes, pero mi ta bisa bo kico ami ta sinti. Van Huffelen ta menos duro cu Knops. Knops ta a la militar, boom, hupsakee, asina aki. Van Huffelen tambe ta bin ke un style, pero ta hopi mas rustig. Mi ta kere ke tin cu conoce e islanan prome. Y e ta bisa, Wara, wara, nos ta bay bin ke coho of no? Paso bosnan a firma un coho, no cu mi, cu Knops. Awor cuminsa implementa coho, awor Corsou ta manda, mm, mi no sa, mi no kiere. Aruba, no, mi no ta cla. Sint Maarten, no, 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 no good, no good, no good. Anto yori el a disidí di subi avion otro siman e ta bin Aruba. E ta bin Aruba, e ta bai Kòrsou, e ta bai Sint Maarten. Pa e papia ku e politikonan kara kara i puntra nan, boso ke koho òf no? Si boso no ke, no ban papia mas di dje. Kab'é kinan, kla, pero boso ta haña plaka mas tampoko i boso paga boso debe bèk mesora. Paga boso debe bèk mesora. Kla, it's over. Aki ni kuenti, si, mi kier, pero mi no ta sigur kon mi kier e. No, no. O bo kier koho ku bo a firma p'e, Minister President di Aruba firma pa koho, o bo kier e o bo no kier e. Un por ta si no. Ta sabu so ta tin un kantika ku ta yama Kisas si, kisas no. Aki nan no, den politik ta si of no. Nadie sa bukinan ku kisas si, kisas no. I esei ta konta pa Kòrsou ku Sint Maarten tambe. Anto Rie van Heuvelen ta bula bin pa pone orde op zaken òf pa skucha. No bin manda ko via prensa, laga Hendrik Tevreden bai bisa den Staten ku Hulanda no ta nos amigo. Dikon Hendrik Tevreden no bisa esei ora Hulanda ta fia nos sen? Awel, Van Heuvelen ta bin Aruba pa Evelyn Wever Croes bis'é den su kara ku e no ke koho. Anto Rie ta bisa bo mesora, anto Rie tur kos ta kaba aki. Anto nos ta duna Aruba niun sèn mas, anto Aruba ta bai bankarota. I ta meun storia pa Kòrsou ku Sint Maarten. Ke men, mi no sa si Minister Presidente ta konsiente kiko ta bezig kuné. Bo por chèk ku Juan David Iroskin òf mi amigo Steven Daal. Paso Juan David Steven Daal ku mi a bai un kurso den 2004, 2003, mi ta kòrda hopi aña pasá. Nos a bai un kurso na New York riba Professional Business Negotiations. Pero un kurso speshalmente riba harsh negotiation, ora e negosiashonnan bira duro, fuerte. Anto mi ke sa ku Minister President no a bai e kurso ei. Awor, di mi e ta bai skuch'é. Pero bo por bo por yama Steven Daal, e ta penshonado na su kas einan na Seru Blanco. Nostro bes si ora ku ta hunga golf pasobra I no e yam'é dia entre ei e ta pèrdè huntu ku su amigunan Carl Wave. na final. Tur, si. I no yam'é tampoko entre diesdos or i merdia ku dos or pasobra e ta klabá den enfoke. Ke men despues merdia bo por yama Steven Daal òf bo por chèk ku Juan David Iroskin pasobra e tambe a bai me un kurso i pasobra nos tres a bai huntu. Anto ta p'esei ora nos papia ku bo oyente ta pasobra nos a bai nos nos sa ki nos ta papia. Nos sa kiko ta negosiashonnan i negosiashonnan fuerte. Anto e hendenan aki manera mi ta mira nan ta negoshá aki mi ta bisa bo ku mi ta niun eksperto no. P'esei mi ta bisa bo bai na Steven Daal pasobra dor di su edat i su seniority i su eksperiencia den negoshi e tin hopi mas eksperiencia ku nos tur. Pero e por nabo un idea kiko ta professional business negotiation ora ke ko bira sour. I awor ki entre Aruba ku Hulanda segun mi e sopi ei ta pika pika. Anto mi sa kon bo tin sali fe dje pero hasi bo best pero Van Huffelen ta rumbo ta rumbo pa ki banda Pa bin pone orde op zaken. Speed dal bai aki pasobra nos tin yen ku e papia aki. Nos tin yen ku e papia pasobra e ko di vakuna ta kayente, kayente! Awe mi ta bai bisa bo un par di kos mas di vakuna. Tende, Yuri! Ta riba potret so nos no keda wou bo pronto pasobra si nos buska bo e ku par di dia nos no ta bai haya bo. Pasobra abo ta e el ultimo ke falta para rekoher. Pa bo tin un bista. Ke men mi por kuminsa na bisa bo ku bo tin ku kuminsa prepara. Pasa un ora pa otro. Si ta ya ku yapon bo ta bisti manera Juan bo bisa a bisa Evelyn, kon sa bisti bo yapon wak bo bisti no bo yapon no. Wak bo drumi ku pijama limpi. Si ta na jockey bo ta drumi, awel dal un otro short riba djei pasobra un ora pa otro bo Boxer number short ta hel bai ku kòrá mane mane San Juan bo ta bin afó. Dal bo boxer short di Pacman pasobra nan ta bin pa bo. Ke men un ora pa otro, bo number ta bai hunga. Skucha mi, skucha mi. Wara un rato, djis aki mi tin ku ta boso da un tiki mas di koe vakuna aki. Wara un rato. Warda un rato! Ya, un djis. Shornan, Digicel ta korda bo ku nan tin kompetensia di kleurmento pa nos chikitinnan. Sí, parti di nos selebrashon pa kuaresma ku kleur i gana ku nos chikitinnan. Bai riba Facebook page di Digicel Aruba, like i follow. E nan tin un post ku e página pa kleur. Prentan, anto upload e pintura den e sekshon di kòmentnan di e post. Anto e ora bo tin chèns di gana premio ku Digicel. Kampion ta ta habrí te dos ora i mei awor aki. Te dos ora i mei. Ke men e ta habrí awor. Awor aki tin nèt un ora mas bo tin pa bo kore yega buska bo piská, bo pandushi, bo drigidèk, bo siboyo, bo kònkòmber. Anto tin hurel, tin wowi boyo, tin checheibi, tin konofes. Tin mochi di mulato i mochi di yellowfin tuna i filet di tuna. Einan ta puru pulpa, puru tuna steak, na di wesu. Te men tin hende ku ke tende di wesu piská wèl, e ora e bon ke mochi, bo ta e filet tambe. Na kampion, pero bai trempan pasobra hermano dos ora i media ta sera, despues nan ta habri bèk te atardi nei, pero pasa un rato, pasa un rato, servisio ta kompleto. VIP, Medical Travel Companion, a te number aki bo mester un kompania Ku por yuda bo sera afspraknan na Colombia pa bo hasi bo chekeo etcetera etcetera, awel e ta e number aki, 749 13 19, 749 13 19, sinta ku nan, nan ta duna bo informashon, kontesta bo i bisa bo kiko ta e kosto tambe. Bo ta bai ready ready kla, bo ta lanta buelo bai ku tur bo afspraknan traha kaba. Airtag Airtag, sí, tin su special. Airconan cu ta bay na bon prijs. Airco, servicio ta conta tambe. Bo ta yama nan awo, 592, 25 cuarenta of 583, 99 cuater cuater y e airco ta yega cerca bo y bo ta paga ora cu nan trece. Den menos cu mei ora bo airco nobo ta yega, anto bo por swipe of bo por paga cash. Tende, ta bay tin campamento no, ma mira cu ya caba campamento a cuminsa, anto bo sa kico no bo falta? Bo sa kico no bo falta den bo campamento? Tapa cora. Si! E Balashi Tapa Kòrá mester t'ei. Balashi Tapa Kòrá, e serbes nashonal, ta parti di nos kampamento. Ante ora ei, kòrda pasa kumpra di bo e drive-thru ku tin pa bo aki na Elgin Swain Boulevard òf bai direktamente na Balashi Brouwerij. Bai buska bo Balashi Tapa Kòrá pa asina bo pasa bo Pasku di webu kompletu. Ya, ya bo sa. Anto, BNP Interface Aruba BNP Interface Aruba ta sigui ku su kursonan importante pa e komunidat di Aruba. Anto nan tin kurso por ehèmpel di Supervisory Skills, sí, òf tambe esun di Labor Law, dus leinan laboral, etcetera. Tur esaki ta parti di e kursonan ku BNP Interface Aruba ta duna bo. Yama nan pa mas informashon. Yama nan pa bo skucha e fechanan ku nan ta kuminsá. 594 5533 Prepará bo empleadonan. Wak pa tur hende ta kompleto den e preparashonnan pa ora ku nan duna e servisio di e bo negoshi, esaki ta e servisio ku nan mester duna kompleto. Yama nan. Atco, Atco Aruba Tin su kalichi mix pa yena fundeshi i kualke tereno di konstrukshon. Yama nan ki ora ku ta, 593 18 30. Un seis sinku, number di forenses, si bo dal bo outo, yama nan pa nan bin dokumentá tur kos i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Un seis sinku. Smart Systems, 588 4259. Alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Patruyanan nos tin riba kaya, kompleto, pa asina yega mesora na momento ku e alarma aktivá i e kámaranan ku nos tin, bo por kontrol'é via bo telefon unda ku bo ta rònt mundu. Esei ta bo ta kontrolá paden i pafó di bo negoshi, etsetera, etsetera. Esei ta danki na Smart Systems Security su sistema. A to Z, bo tin problema Ku bo dak di kas, dak di negoshi, bo ke kambia dak, drecha dak, pone dak, etc. Tur tipo di dak. Yama nos awe. Sí, A to Z. 741 48 dies. 741 48 dies. I Atco Heavy Equipment ta duna bo e servisio di lastra bo container hib'é unda ku bo kier. Bah'é unda ku bo kier. I tambe nos ta rosa tereno Kibra, si bo tin un lugá bieu ku bo ke basha bou, nos ta bash'é abou i lanta tur kos bai kuné tambe. Atco Heavy Equipment tin e servisio aki. Fast Delivery tin un avion ku ta lanta buelo. Sí, un avion ku ta hiba karga dokumento entre Aruba, Kòrsou, Boneiru. Ningun hende mas ta hasié. Dikon? Pasobra nos tin e úniko kompania ku tin e EOC komersial den Karibe Hulandes. Anto nos tin nos mes un avion. Anto nos ta lanta buelo hiba nan pa bo. Nos ta bai anuncia pronto loke ta e vuelo entre Aruba cu Colombia pa hiba carga. CarQuest Auto Parts Bo ta buscando azeta, oil filter, fuel filter, spark plug? CarQuest tine pa bo. Nan tin tambe bateria number uno na Merca, Die Hard. Nos tin e cover pa tapa bo auto y bo brommer. Buscando pieza na Aruba bo no por haye, nos ta manda busque pa bo, pa asina bo coy core por subi caminda. Nos ta keda na Piedra Plat 93 y nos number di telefon ta 585 0660 ta e number di telefon. Nos ta bay sigui cu mas informe pasobra Pascal tin hende pariba ya cu ta cera tin otro cu a cay despues y tambe en wak aki pasobra mi mester check e koki mesora. Epa tremendo. Mi amigo ki na aki, mi amigo pa na flek yama mi, Leo pa na flek di kon mi wela ke piska. Ah, ma hiba piska pa su wela. Awor ta bisa piska baha bon. Claro. Ma ma ta come piska di bo wela. Ma ta kon asina mo. Ke mela baha bon. Pero laga nos, laga nos wak un rato aki pasobra shownan e kaso, e kaso, wak nan bròder yama mi aki. Aha. Ah, si, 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 si. E, tende, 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 tende. Esaki, wak, tin un par di hende, Pascal, ku tin ku bai kai, no? Den henter e asuntu aki, no? Tin un guy ku yama, ku ta traha na DVG, no? Ku ainda nan bai p'e. Ok. E yama Ellery Dania. Bo konosi? E nomber ta konosi. E guy Ellery Dania aki ta un guy ku ta biba na Primavera. E ta biba na Primavera. Segun mi tin famia ta kore taxi tambe. Imagina bo ku nan a bai. Den su Ellery! Lansi Jerje mester di bo, pasobra un di nan ku ta será, bo mes sa, ora ku bo tabata fix, ku nan ta usa bo password ku tur e konan ei, ya, pa regla ku bo mes a duna ku reglamento, bo tambe tabata kobra pa e koe vakuna. Ellery Dania, Atencion Robby! Atencion mevrouw Marchena! Hallo! Boso tei o boso no tei? Pasobra Ellery Dania ta brother tambe di Robby Tromp, di Lansi Shashi. Ya? Ellery Dania ta amigo tambe di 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 Robby Tromp y e ta asina asina amigo di Yuri Feliciano. E tur! Anto laga mi duna boso un hint. Den bo porti cas, Elder y Dania, nan a duna bo 500 heldo pa usa bo password pa regla vacuna. Ba cobra! Ta na DVG. Integro! Hendenan cu ta pasa screen, anto segun mi bo pasa, boso pasa screening, boso pasa e screen boso pasa pasobra 500 heldo nan a fix den su porti cas nan a pag'é. Bai nenga, bai, bai, bai nenga. Tur kos ta pone riba papel kaba, hermano. Anto, e esaki ta esnan ku a fix kos, pero nan si a keda ku trabou. Paso e ta brother di Yuri. Yuri ta yuda nan, bo mes sa. Yuri tambe tabata bisa ku e, bo mes sa, mester probechá awo. Paso bo mes sa chèns nan aki, bo no ta haya nan dos be. Asina ta papia. Bon, bon, bon. Asina tabata bisa. Mente E meu kriminal. Yuri Feliciano ku awe no tin. No mag di drenta kokolishi. Nan a para su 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 badge. Nan a pone un stop riba su badge. Men ora ke yega e por keda pip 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 pip. Nada. Nada. Bo porta no ta habri ruman. Bo tin ku bai yama e gai ku a drumi ke mucha djesun aña si bo ke pa e laga bo drenta. E tin ku bai habri porta pa bo. E gai ku a drumi ke mucha muhé djesun aña ku a bai será i ku awor a bira hefe di seguridat. E mene Cruz. Oke? Anto, e wak ku mas tin. Tende, Sharissa Beslep ta prima di Yuri. E tambe tabata shumel. Awe ta será. Na wanta ainda? E ta será ke Dubai. Pero falta un mapa kai, no? No, Ellery Dana tambe tin un bai kai. Pero falta un mucho moe mapa kai. Ah, si, tin un mas. Na bai busk'é, pero e ta tei. DS. DS. Na busk'é, pero el a bane hole palo. Pa colmo e ta frei un polis tambe. Ke men, mi sa si na bis'é ku bay tin opsporingsbericht pa bo. Ke men, e ta. Pero mi ta comprende, Lance Scherz bay busk'é na DVG na no hañ'é. Bay su cas no. Ta ke pasa awor? Ke men, ora nan bay buska un hende no hañ'é, ante zaak a muri. Ami ta comprende ki ki manera di traha esei. Asking for a friend. Ta puntra pa mi bisiña. Ke men, den tur deklarashon, Yuri, skucha bon ke mi ta bisa bo, den tur deklarashon, Yuri, Bo nomber ta aparece. Pasobra bo mesa no sta e copia di tur tur e PV ni no pasobra. Si nan no lanta bo, ta pa milager di Dios Pasobra of bo ta dip dip. corupcion den husticia. Ya? Ta corupcion den husticia of ta pa milager di Dios nan no lo lanta bo pasobra abo mester ta esun final pasobra abo ta e brain. Di e app ku bo tabata zorg i bo tambe tabata den wega aki. Ke men pa bo sa no kere. Imagina bo, Ellery Diner ta brother di Yuri i hopi bon amigu di Robbie Trump. Pasobra Robbie Trump mes a bisa ku e ta su brother. Ke men ku e ta hiba e proseso di investigashon di vakuna gay. Ke men Robbie, si bon tin bols pa bai, bon tin bols proof pa bai buska Yuri of Ellery Dania, Ante ora ei. Laga e makamanan di RST bai ora. Handle e pa bo. Bo mesa. Laga nan handle e pa bo. Ke mi desei ta loke nos kier a trese pa bosnan ariba vakuna. Mientras tanto, segun mi tin un chubato di vakuna benta den kashot. Si, den kashot. Dikon el a si pa malkriá? A agar'é ku telefon. Den kia? Si. Ai, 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 ai. Nan bo chek ku ken e ta papia? Anto e gai ki si di e mi di nadi pere mas. El a basha bou tu ku. E si a papia i despues nan a bolbe bai buska un otro mas ku a sali kaba. Nan a bisa bin paden Ku bek. tambe laga un kona mitá. Anto ora ku nan yega su kas ku el a habri porta, Nan ke lag'é ni pishi. Nan a lanta bisoño, nan ke lag'é ni pishi. En ke ni spula boka. Unda ku nan ta, hera nan ke meke tene skeire pa spula su boka. Mira aki. Hera nan meke tene kope pishi. Mira No, aki. no. Nan di ku, Anto e e ora ei bo mes sa. Nan a bai ku nan interog'é. Loke si, segun mi, nan no hasi husto ta, su ya el a chupa su dianan den sèl, nan warda, nan a bandekia, despues nan lag'é bai. Ora ku nan a koh'é, nan tene dies dia trobe den. Warda, pero nan tene 13 dia na warda. Ke men, mi sa si e koi ta e poder. En ta bon si. En ta bon, pasobra ya pa sinta 10 dia na warda playa kaba, of na warda di polis. Amo a puntra un polis ku sa, el a bisa mi ku nan por detene bo di nobo si tin sirkunstansianan nobo. Ami no sa si tin. Ta pa mi un sa. Pero mi no sa, p'esei ami no sa. Pero ora bo por det, no, oké, bon, nan a detene. Pero loke hopi biaha sa pasa, spita ku kimen nos a pasa dor e proseso ei, nan ta, nan ta, bo ta bai, bo ta den kia. Aparentemente kia ta yen, ta p'esei nan mester a tene den wara. Pero ban pone bo ta na kia, anto nan ta verleng bo detenshon ku dieseis òf sesenta dia mas, nan ta verleng e, anto nan ta bira schorsing. Pero e ora ei si ta asina nan hasi, I nan mester di bo bek, nan por bai piki bo bek, pasobra ya hues komisario a verleng e kaba, pero nan mester bai kia, nan por bai wari polis mas, bo no por kuminsá proseso di nobo. Anto e sinta dies dia, e sinta diestres dia. El haña dos dia di. Tres dia extra. El haña extra den un. Den sangura. Un ñapa. Awo un fuente manda bisa nos ki Speed, bon tardi Speed ku Patrick bon siman. E amigo aki Yuri na kaba di pidié pa e tuma su retiro for di San Nicolas Business Association. Kaya? Mm, el a mingi. Yuri, tur dia bo bo sirkulo ta birando. Bo kaminda ta birando smal. Bo beweegruimte ta kuminsá bira ménos. Tin un kos ta sera riba bo ruman. Bo ke abo ke biba manera kon nada un pasa, hermano. Ba falta e pais aki respet. Gobierno abo ta un landsverrader. Esey bo ta. Gobierno di Aruba a pone henter e vacuna, henter e app cu informacion medico di 110.000 habitante di tur hende na Aruba. Tur asegurado. Tur asegurado. No, hasta ilegal. Tur hende cu a haya vacuna y haci un PCR test A pone nan nomber, nan adres, nan numero di telefon, nan fecha di nacemento, nan test medico, nan a den bon man, anto aba bai bende. Ba faya e pais ki. A nos no ta bai laga bo cana rond, bai saca potret cu inversionista, maneko, cu tu comerciante bo ta, hermano. Bo tin un kota bin na na skini nan, bo ta hasi manera si bo bira bo kara e kon ta bin, ta p'esei tur dia nos ta feed Lansi Church un tiki mas, pasobra nos a sinti ku Lansi Church ta tardando hopi. Pasobra tin hende será den kia, ka papia kaba i bo nomber a lastra. Ke mi ta komprendé kon ta manera keto. Pone kopa pueblo mira ken ta ken. Esaki ta esaki ta San Nicolas Business Association to mei mei. Fix na mes, mei mei tur invershonistanan, anto e esaki ta Yuri wak. Esaki ta chubato ku ta buska sikario pa mata soldatnan di minister. Soldat Zo zogenaamd e tambe ta masha dangi no, pero e ke mata un koordinador di dangi. E hòmber ku promé ku el a yega tabata ku dangi kaba. Pero bai puntra cuanto ta costa un sicario pa mat'é, imagina bo. Anto mas cu un biaha el a puntra no. Otro un biaha. Pa bo tin un Pero. disco cu ta canando por aki. Pero ban mira, tin un par di cos ta pasando, anto esaki nos ta yama hendenan cu ta bende patria. Y ta bon tambe pa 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 gobierno mira e coki bon. Paso Nos un poco con, pasobra wak, awor ki nos ta mirando ken a bende, ken no a bende, ken a coge vacuna, ken ta cana cu vacuna, permi, con ta bisa prueba di vacuna cu nan nunca a haci, nan nunca a haña e prik, pero nan tin un prueba. Bo a comprende? Awel, e homber ki Yuri ta responsabel pa e proyecto ei. E ta esun cu ta maneha e app. Su so! E ta maneha tur kos, e a hire e hendenan, e ta fire nan, e ta tur kos. Ke men, kon por ta posibel ke ta kana rònt ma ni nada un pasa? Tin yen hende será. E ta responsabel, ta e ta hefe. Meskos nos a puntra, unda e laptopnan ta? Tin nobenta laptop pèrdí, tin kuatro sinku flat screen grandi pèrdí. Abo ta responsabel, ruman. Taba kumpra nan na negoshi di bo omo. Sin bai aanbesteding. Ku plaka di crisis fund. Ta p'esei mi a bisa bosnan, boso hasi wega no. Rino Hermans mester ta bin hou boso an, boso lubida ta polis ta ta no. Bosnan ta echa baina ku kos serio. Tin kos serio andando anto abo ta biba manera nada un pasa. I ami ta bisa bo Yuri Feliciano, skucha mi bon, Speed Andrade ta papia ku bo ki. Ok? Skucha mi. Abo ta onbetrouwbaar. Hamas y nunca bo por ta cana los. Y bo kan bisa bo dicon? Na kan bisa bo dicon. Pasobra dia cu bo a biba e Corsou, cu bo mester a haci un PCR test na Aruba, bo mismo so, bo bin cu bo pareha. Ya? Bo a obligá nan hinka den e sistema pa bo no pasa tèst na Aruba di di PCR. Imaginá bo kon leu a bai. Ora nan a bisa bo ku e koi no ta bai asina, bo di ku nan, Ami ta hefe! Hasié. Bo a duna opdracht pa nan hasié pa bo, pa ora bo yega Aruba, meskos Speed Andrade, Petro Paskel ka pasa dies biaha ta manda. 75 dòler, 75 dòler kada biaha. Kada biaha nos biaha nan mester manda kos den nos anishi, den nos garganta, etcetera, ku nos mester paga 75 dòler. Bai bin, 150 dòler. Ya. Pa bo stan strika. Pa bo strika. Abo, ora bo ta bin for Kòrsou ku bo pareha, bo sa chèke Aruba. Bai chèke. Lasi shèshi! Ata un koto koma bo bo sigui. E hòmber aki, Yuri Feliciano, ta bin for Kòrsou, yega Aruba ku su pareha, su kasá, whatever e ta. Anto, promé ke yega, promé ke sali, e ta duna nan opdracht pa hinka kaminda den sistema, pa ora ke yega, ya tur kos ta okey, pa e no hasi tèst di PCR. Esaki ta kai ku ta handle app. Ke men e menos ta konfia henter e wega di PCR test. Ke men, shownan, ta esaki ta hendenan ku ta hunga ku kosnan serio di e pais aki. Rònt mundu, Aru, mundu, rònt mundu, salubridad públiko tabata trahando huntu pa tur kos kana nèchi. Ke men, Aruba tambe mester a duna kuenta na na henter organisashon di salud, kon kos ta na Aruba, etcetera. Hulanda. Awoki na Hulanda, anto awoki bo ta wak ku henter nos kontra di konfia. Dikon? Pasobra nan laga hendenan ku ta dal cheiba handle kos. Ok? Esei ta loke pasa. Awor Yuri, abo ta kere bo por kanda los, anto bo ta kanda rond, ta brasa, bo ta den board di San Nicolas Bay Association, Meneer Hernandez, mientras cu bo sta bezig cu boso negoshi personal cu cana pega riba tur hende di di cu ta haci inversion na San Nicolas pa ariba den Colorado en bes di bo wak e curason di San Nicolas cu ta bloed dood bo ta tende bosnan ta pasa mira Jacori atey mi repara mi meinan ey banda di inversionista venezolano cu su smile na grandi. E na Errol haña un chèns te den punta ya pa para. Anto manera nada un pasa. Ke men te men un gai, e gai na preta ei banda di e e gai. Ke pechi di Aruba ei? E inversionista ke pechi di Aruba. Esun na preto banda di dje halte ei. Aha, na preto, shirt preto, banda di dje ei. Esei ta Yuri Feliciano. Esei ta e gai ku ta buska sikario pa mata soldat i ministro. E segun mi e ker a bira e kroonprins di Dangui. Anto. E loke el a bira verdachte. Awo e ta e ta kasi. El a bira kroonverdachte. Tambe tin Yuri. Bo ke bira kroon. Pero en bes di kroonprins bo a bira kroonverdachte. Ke men Yuri e drumi ku bo pijama limpi e bo ta drumi bo ta e diferente tipo di boxer short. Esun ku smile esun ku kiko otro ta drumi ku boxer short di cannabis blachi cannabis. Tur e kos bo por usa kua ku ta bo por drumi den. Pa ora ku nan yega, bo mes sa. Pa nan bati na bo porta, ante ora ei bo mes sa. Pasobra awor ke tu bai bo bo prima, awor aki as we speak ta bashando abou riba bo. Tin otronan ta konta e bèrdat kon i ka den otro, i asta di voice note nan ta wòrdu pasá pa tur hende skucha. Tin un otro Ellery Daniel ku tin ku prepará su maleta tambe ku su ko di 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 kome ko pa sangura? Repelente. Repelente. Pasobra bo tambe tuma plaka den bo porti kas na primavera, 500 heldo, 500 florin, entre otro. Nos ta bisa bo pasobra nos a mira e proces verbal kaba hermano. Ta p'esei nos a bisa bo. Pasobra ya ku Lans Recherche ta manda slow, nos ta aselerá e kon tiki pa nan hasi nan kaya hot. Pasobra si no nan meta dan e zak, dor di tarda. So nan tin hende sera na kia y nan falta hende pa piki. Nan a purba frené kaba un biaha, pero ora nos a bisa nan ku tin hende nan a bisa bosonan ku tin mas ku e konta, anto ora ku el a bisa mi tin mas ku e konta den un siguiente bishita, nunka mas boso yam'é pa bin bishita. Boso a disidí di ora habri hèk i lag'é bai. Anto e ora boso a disidí di pone kolor na manera mester ta. I awor aki. Mirando e forma cu abo a atende Yuri, e abo ta e koki, pasobra bo a dicidi di no, e si bo ke keda, abo mi ta kiba bo contrato. Y tur a haci mescos, of un mas pio cu otro. Anto tin di nan cu a haci pio cu otro, esey nan a haya un overplaatsing, manera un, nan a haya Un premio. Un premio. Pasobra nan ta prima, ta brother, Ellery ta un. E e e mucha Beslé, Charis, Charisa Beslé ta kon yam'é, ta otro. Poko poko, bo i tin un otro mas ku nan a bai buska pero el a hui. Nan no hay'é. Of na trabou ora ku nan a bai puntra p'e. Pero stand by, tur kos ta lora i na Kokolishi nan no ta bai buska bo mas pasobra bo no por drenta Kokolishi mas Yuri. Ke men e otro guy Dani ta traha na kinan na na DVG. Ke men su kai ta bira hot tambe. Ta tur hende ta kampaña pa nos amigo, pero tampoco ku hendenan di fastioso ta kampaña bro. Amigo, ta unda pa saka bo kampañador, ruman? Awo, at least bo bisa nan ku nan lo haya trabou, nan a haya trabou, pero e kos ta ku nan a abusa di konfiansa ku bo duna nan. Ya, ya. Ta un famia di mi kasá ta bisa, e ta fastioso. Fastioso. Na Kòrsou nan lo bisa fèrfelu. Fèrfelu. Pero ya, ban wak kiko hustisia ta hasi, ban wak ki rumbo e kaso aki ta koi. Papiando di hustisia no, mi amigo Tito Laclay ku Noticia Cla ta tin un entrevista speed ku nos amigo señor ministro Rocochon. El a bai live Den e programa di Noticia Cla Live di mi amigo Tito Laclay y un di loconan cu lo papia spi ta cu e señor Ramon Arnhem cu ta e siguiente alto comisario di polis no ta bin paso el a busque no. E ta bin como rechtshulp di Hulanda. Gaña? Ate Meta Hulanda pone? Ta Tito pone, Tito ta Tito no ta un gai cu ta gaña. Cu mi santo, Tito ta un gai serio. Ata Tito pone e noticia cla. Alto comisario, Tito, alto comisario ta un palabra si, pero alto comisario nobo ta bin Aruba como parti di rechtshulp di Hulanda. Chon a bisa. Chon a bisa. Di scucha, no a bin scucha. Ey abo ora na bay. Ya. Den un gang. Ora ku Hulanda manda personal e ta kubri hopi di e gastunan aki komo asistensia. En bes di duna Aruba plaka bruto pa asistensia, nan ta manda e personal aki pa Aruba pa asina e por brinda asistensia tékniko ku nan ta bin kuné i asina fortifiká e departamento, den e kaso aki Kuerpo Polisial di Aruba. E plan di Hulanda, mi kompay. E mandatario a sigurá ku asina e gastunan ta keda abou. E no a bisa si kuantu e persona aki lo kobra finalmente. Ademas, e persona ta keda ku su posishon hurídiko di Hulanda, mirando ku ta pa solamente tres aña e ta bin Aruba pa despues e bolbe Hulanda den su funshon regular. Awor mas abou Tito a puntr'é riba sinku alto komisario. Anto el a bisa ku no ta bèrdat. Pasobra e personanan ei no ta alto komisario mas. I si nan no ta hasi un trabou di alto komisario, nan no ta keda ku e salario di alto komisario. Por fabor, señor ministro. Mi tin gana di defendé bo, pero mi no sa di kua ángulo mi ta bai defendé bo akinan. Pasobra bo ke bisa mi ku Dolphy Richardson ba baha su salario? Esei bo ke bin bisa mi? Ku Dolphy Richardson tabata gana schaal diesseis plus 25% riba dje. Bo ke bin bisa mi babahé? Bo no por, ruman. Bo no por. Ta ku ken bo a kere bo ta papia? Una bes ku un ámtenar haña un salario, bo no por bah'é nunka mas, ruman. Es mas, e diferensia si ta ku Dolphy Richardson mester a manehá seishent hòmber i muhé den kuerpo polisial, awor tin ku manehá kuater òf seis. Anto ta gana meun salario di hoofdcommissaris. E alto komisario ta un Surinam amigo íntimo di Rocco. Asina nan ta bisa. Señor. Señora Vanessa Kok, Vanessa Chong Kok, kasá di minister, en ta alto komisario mas. Bo a baha su salario? Esei bo ke bisa nos? En ta alto komisario mas tòg? Bo a baha su salario? No tòg? Señor Andrew Ho, ku ba ku Andin Baker a schuif un banda riba òrdu di Otmar Oduber. Bo a baha salario di Andrew Ho? Pasobra awor ta hefe na Yasa, na imigrashon. Bo a baha su salario? No tòg? Kimen kiko bo ta papiando ku nos? Kiko bo ke purba gaña nos? Trudy Hassel, señora Gordon, ba baha nan salario? No tòg? Kimen Aruba ta pestá di hende ku e nivel ei di schaal diesseis ku 25% ku ta e hoogste salaris den e sistema di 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 ambtenarij di nos pais i bo ta sigui yen'é bai. Awor ta bin un hulandes Surnam hulandes Ramon Arnhem e ta bin pa tuma e lugar y awor a bisa cu no un te ta Hulanda ta rechtshulp ta Hulanda ta mand'é el a bin den forma di asistencia tecnico e no ta costa Aruba mas placa pa atrae un persona di afo pa haci e trabou aki pasobra Hulanda ta pag'é. Awel e ora ta Hulanda manda nan ruman. Ta tiki tiki Hulanda tuma e ta tuma hustisia over. Asina mi ta komprendé. Ke men tiki tiki bo bai buska rechtshulp, akinan bo tin Aldrich Cruz, bo tin un kantidat di hende yòn. Ke men den inrichtingsplan K6 su bezoldiging ta schaal diesocho. Ami no sa. Te ku ami sa tin schaal dieseis, pero si nan a kambia ami no sa. Bo tin Gino Winklaar ku tambe ta ta ke. Bo tin e meun parlamentario Molina tambe ta hoofdinspecteur. Kisas e tambe ta interesa pa K6. Tin diferente hende, diferente nomber a cay. Ex parlamentario Robert Candelaria tambe su nomber a core. Pero nos ta bay te Hulanda, anto bisa no, ta rechtshulp, ta Hulanda ta pagu'e. Ke nan tin niun Rubiano ku por bira korpschef, ku conoce nos cultura? Nos mester bin ku un Hulandes, anto e ora ta bon. Ban wak. Manera ta bisa duna tempo tempo pero e koki ta hole muchu bon. Pero ban mira. Laga nos dun'é su su beneficio di duda. A bira entretanto un or mas 52 minuto. Nos tin un kos mas pa bisa bo no. E asuntu di Dòkter Vallego. Laga nos skucha promé di Minister President. Nos a puntra Minister President awe si e ta na altura, pasobra bo mester sa nunka e no sa di nada. Lider di partido ta? Lider di partido, nunka e no sa di nada. Bia pasá Eddy Paris sospechoso, mi no sa. Ki bo puntra? Mi no sa. Mi tin ku bai chèk pa bo. Ke mi awe no sa e puntr'é si e sa ku Vallego ta buskando manera pa tuma su retiro di parlamento pa bira kaakchirurg, pa bira un spesialista. Anto esaki nos a puntr'é. Marco los kos. I relashoná ku tambe e situashon ku a keda publiká dor di medionan di komunikashon den fin di siman i komo tambe siman pasá riba e situashon di e parlamentario Vallejo, lo por tin algun update riba esaki? E tabata pendiente pa wak kiko ta bai ta su siguiente pasonan. E por informá liderato kaba di mep algu riba esaki? Sí, klaro ku el a informá mi di dje. Pero mi ta kere ta na e pa bisa. El a duna un deklarashon tambe siman pasá den prensa i esei e ta. E ta mirando si tin otro opshon p'e i ora e ta asina leu el a keda di laga nos sa. Boso tin kaba un kandidato kisas pa remplasá? No, no, nos tin ku e posishon ta di Arthur Vallejo. Tanten ku e ta sinta einan e ta su posishon. Den momento ku e disidí ku e no ta ke ta si e disidí ke ta sali for parlamento kual e no a tuma un desishon ainda, e ora nos ta bai mira i lei ta preskribí kon esei ta bai tuma lugá. Konseho Supremo Elektoral, ora ku nan haya e karta di retiro, nan ta kuminsá, manera bo sa, nan ta kuminsá na number uno, mi persona ta wòrdu puntrá, Bo ke drenta parlamento bèk? Si mi no ke drenta parlamento, mi tin ku firma un deklarashon. E ora ta bai pa number dos, number tres i asina lo sigui. I mi no por spekulá ni antisipá riba esei awor aki. Pero sa wara Parlamentario Vallejo promé si e tuma e desishon. Tanten e t'ei i e ta dunando su aporte den parlamento. Danki, presidente. Asei e minister president a contesta. Awo, m'a bai check den fin di siman speed mas di mi huiswerk pa mi puntra wak kico ta e opcionnan di Vallego. Awo m'a bin tende, m'a comprende cu. Afectie? No. AZV, AZV no ta emplea ningun dokter mas den servicio priva. No djawe. Tempo caba. Ke men a tin manan vrijgevestigd specialisten, nan no tin ni mas den AZV. Ke men AZV ta emplea hospital, IMSAN of Respaldo. Na un di tres ni bo tin ku bai buska un trabou, anto un di nan mester naba un trabou, anto yori ken nan ta tuma AZV no por no por bisa nada. Hospital a bisa caba, si mi lesa e cartanan ku hospital a manda pa IMSAN, ku e no ta bai tuma dokter Vallejo, pasobra e no ta E no ta honra su credencialnan, su diploma cu el a bin cune. IMSAN, mi no sa. Ke mirando cu AZV no por hire e Dòkter Vallego pa e bay den servicio direct. Kico kico e men cu mañan bo ta na un dentista, bo bay dokter, anto un zo'n dokter di cas mester verwijs bo door But un kaakchirurg, na Dòkter Vallego, si nan tum'é. Anto e ta bai chèk bo kaak, operá bo òf hasi loke e So e ta bisa ku e ta un sirujano ku ta operá hende. Si akaso nan tum'é, anto e bo ta bai bo dòkter di kas, bo dòkter di kas ta manda bo si kach'é. Pero AZV mester pag'é. Komo ne? Paso tur e storia bunita aki ku Iva, ku Jabert, ku e mega aki Jabert di DVG ku tin ku hasi Arubeg, tur ta masha bunita, tur ta politikamente nombrá. Tur e hende nei ta politikamente nombrá. Pero na final ta AZV ta paga. Y si AZV bisa bo cu no ta paga, anto nan por nombra bo na China me, pero bo por traha na Aruba. Ta bin acerca cu bo tin dos factor, tres factor. Uno, ma nan so splica e caba. Nan tin cu acepta bo credencialnan y bisa bo sa kico, Dòkter Vallego ta un kaakchirurg, nos ta honra su credencialnan, esey ta uno. Mi no sa si esey ta cla. Nan ta bisa cu Arubeg a a inscribié. Tres biaha por bo scribi su nomber, nan neng'é. Awor ki na tum'é, ke mi tin ganisa di Jaybird kiko a cambia? Dikon awor si bo tum'é? Nos tin hopi ganisa. Tur dokter na Aruba tin ganisa esey. Esey ta number un. Number dos, bo mester check un caminda pa bo traha. Imsan mester tuma bo na trabou. Hospital mester tuma bo na trabou. Un hende mester hire bo. Hospital a bisa bo caba akinan ni den housekeeping. Ke men ta Imsan baresta. Anto di tres ta. I si AZV tin paga bo? O AZV ta bisa si un di e hendenan ki hire bo, ta bo ku nan i nan tin ku kumpli ku DVG òf ku IVA. Pero henter e operashon di e preso di kia ta bou di hopi tenshon. Pasobra mi ta skuchando di hopi dòkter ku ta bisa ku pa bo operá hende, un dòkter mester hasi tantu operashon pa aña pa e gana su oranan, pa e gana su puntonan, pa e por mantené su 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 permiso pa operá hende. E ta meskos ku si bo tin un brevet pa bo pa bo piloteá un avion. Ami bo bai curso awe, anto cuatro cinco aña mi ta bula niun avion y despues di cinco aña mi ta subi abor brup start motor cuminsa bula. E ta traha asina. Tur aña un piloot mester bai ta e mester tin vlieguren. Mescos ta conta pa dokter. Tur dokter na Aruba, be geregistreerd of no, cu ta inscribi na Aruba mester haña su mester yena traha tanto ora. Ami ta cora tempo Alex Schwengle tabata minister di salud. E tabata tuma su seis siman di vakansi di juli kompleto, e ta keda sin bai vakansi, pa e por traha seis siman den hospital, pa e por gana su oranan i segun mi den desèmber ku tur hende bai ku vakansi, Alex Schwengle di ku traha ketu bai pa e por gana su oran pa no pèrdè su lisensia di dòkter. Anto e ta trah'é gratis sin kobra hospital, djis pa e no pèrdè su lisensia. Awor e dòkter Vallejo ki ultimo sinku aña ta unda el a operá anto? E por a operá. Hospital ta lag'é operá. Ke men kon e por a from no from nowhere operá anto bisa el a bai hopi bon. Òf tin hende lo ta papiando bèrdat. Òf a fly over un kaakchirurg di Colombia bin operá na Aruba anto e ta tin mag di kijk mee. Bisa nos kon e kota no. Pasobra e style ku boso a bendé ta ku hòmber hopi bon, e hòmber ke bin operá e kos bai bon, awor el a bira kaakchirurg. Pero otro hende ta bisa cu a fly over un dokter di Colombia bin hacié, anto e ta tin mag di para den banda y mira. Ke men, bo sa e ta un otro cos, no? Pero nos lo sigui investiga. Pero awe minister presidente bisa berdad e tambe comprende cu Vallego tin interes pa bay den su den medicina, e ora e stoel di su di su stoel lo bira vacante. Y manera nos a splica siman pasa, si bo bay tras di Con e situacion ta awe ta Joe Coleman tin cu bira parlamentario. Pero mi no sa si mep ta bon para. Paso nan ta cuminsa puntra di Evelyn Wever bin abao. Tur hende nan ta puntra bo di nobo bo ke bay den parlamento si bo ta minister of course bo no por paso bo no por ta parlamentario y minister. Si bo ta parlamentario caba of course bo no por paso bo no por ta dos bia parlamentario. Ke men e siguiente cu nan ta bin ta nos amigo Besaril. Besaril ta sintá riba un stul kayente kayente nan na Hulanda pasobra tin investigashon den Arubahuis. Ke men si Besaril bisa mm mi ta kis eieren for mi geld. Laga mi tuma e stul aki pasobra einan nan por kore ku mi ni ku si mi ta bou investigashon. Laga mi bin Aruba e ori. E ora tin un problema. I den esei nan ta, i den esei nan ta bezig ku ku nos amigo Vallego pa bis'é, Ruman, pensa bo mes bon, pasobra bo ta bai hinga henter partido den un problema. Si bo mira e lista, segun mi e e e e ta unda bisa Besaril ta number diesdos, pero te awe e ta gèfmen. Ke men si bo nombra Besaril, Si Besaril bisa bo mi no ta tum'é pasobra mi ta gef men, anto e ta problema. E ora bo ta bai siguiente ku ta Adi Thijssen ku no ta bai tum'é pasobra e ta na e ta na Europa. Seti ta den parlamento, Darlene ta den parlamento, Suwèn a kabi nenga pa Marco Berlis drenta dus mi ta kere nan tin e ta bai nenga pero bo tin ku puntra Suwèn atrobe. E ora bo tin Marco ku ta den parlamento, bo tin Roderick, Ricky Hoek ku a drenta pasobra ku Adi Thijssen a sali, anto e siguiente ta Joe Koolman òf Jaime Winterdal òf Rudy Richardson di San Nicolas. Dus mi ta kere Joe Koolman ta bai nenga, pakiko di ku nenga? Ke men den e dilema aki mep ta awo, pero no ban hala di unda e dilema ta. E dilema ta dos kos, si Vallego ta bai bira dòkter òf no. Pasobra fe promé dia ku mep a sinta na 2017, e mester por a bira dòkter kaba tòg, el a kaba di studia kaba. Dikon e tempu ei nan no a dun'é? Dikon den di dos gabinete, awor sí el a haña su kredensialnan ta okey, pero na 2017 mes un kredensial nada un nada un kambio tòg. Ke nos tin ku bai mira un ratu kiko a pasa ku awor sí por ku no ta ta por e tempu ayá. Pero esei ta uno. E di dos ta e faktor di Gefmin Besaril. Pero nos a bole puntra awe Speed, kiko ta pasando na Arubahuis? Tin un investigashon, a nos a tende ku CD a kla kaba i ku men pres tin ku disidí pa bai OM ku e onderzoek. Pero awe, laga mi duna e benefisio di duda, awe Speed el a bisa ku e onderzoek no ta kla. E a pidi onderzoek, pero ke no ta kla. Laga nos skuch'é. Well, well. Relaciona cu e tema cu tin un investigacion andando na Arubahuis di medidanan disciplinario a base di locual e Centrale Accountingdienst a constata cu lo bay tuma lugar den Arubahuis. Mi a wòrdu informá ku tin kosnan ku por ta no a bai bon na Arubahuis. E aña pasado mi wòrdu informá na fin di aña i mi a pidi Centrale Accountantsdienst kunsa ku un onderzoek. Nan a hasi esei i e investigashon no ta kla ainda. E investigashon ta andando i nos ta wardando, despensá mi pa mi stèm, nos ta wardando riba e. E resultadonan di esei pa nos por tuma akshon. Te ainda no tin akshon ku a wòrdu tuma. Regala un poko awa. Te ainda no tin akshon ku a wòrdu tuma pasobra nos ta pendiente di haya e resultadonan ei. En ta kla ainda. Bo tin tur kos! Bo tin, nos sa ku bo tin tur kos, señora. Pero bo, aparentemente bo ta manera un settlement aki. Un kon pa kon nos por akomodá pa e kon no bira un kon rebentá. Tur tur kos mi ke men di aña pasa di december ku bo me a bisa ku bo hasi laga nan hasi onderzoek awor ke nos ta pasko di webo ruman e pasko di nasemento pasa kaba awor ke nos ta na pasko di resurekshon ban wak si bo intenshon ta pa no krusifika besaril na krus pasobra bo sta kampion di fix kos of bis'é Paga tur kos, anto sali liber di tur akusashon. Mm, pero segun mi esaki ta un stap ku a bai un tiki leu gau. Ta tiki moeilijk, mi no ta bisa imposibel pasobra ku gobierno den shelo i na Aruba tur kos ta posibel. Pero segun mi e onderzoek di CD a bai hopi leu kaba. I segun mi tin hende no por skapa. Tin hende a a a mal maneha Arubahuis. A tuma decisionnan robes, pero cu consecuencia financiero pa pais Aruba. Y ma como den e director Lin, unda e director ta? Unda señor Lin ta di Arubahuis? Di con nan a manda e cas? Di con gobierno ta papia di esey? No, pero e no ta den funcion mas. No, nan a kite fe di funcion, e ta bay awor e ta un, un con bisa un medewerker e ta, ta con ta yama e coy, trahando nan, pero ya e no tin derecho ariba cobertura di cas. Pero e ta esun cu ta biba den cas Di minister. Di minister. Anto e minister a bai huur un cas na Wassenaar. Nan a bisa mi, Speed, ami biba na Hulanda nunca. Pero nan a bisa mi Wassenaar na Den Haag ta manera Malmok na Aruba. Ta e bario di mas caro, mas prominente. Y pa bo biba einan bo mester tin bo biña no. Bo Di biña Chile. Ah? Biña di Chile. De Chile. Awel, bo, pa bo komprondé kiko mi ke men. Anos, pa nos bebe biña di Chile, nos tin ku bai Roma bai kumpra pa bou ya. Awo, e hòmber na Hulanda ta manda buska di dje ku credit card di. Di Land Aruba. Di Land Chikik, Aruba. chikik, biña ta basha. Pasa e credit card di gobièrnu di Aruba, chikup, biña ta basha. Awor ku a choria. Awor nan a kuminsá kita hende, un a kuminsá basha bou riba otro, sea den e kaya den, bin ripará ku tin drechament di kurá, kurá ku nan ta hür di hende gobièrnu di Aruba drech'é. Compramente di coi come, coi bebe. Awo besarilo. Tin hende cu a Y besarilo a mira biña bashi, tur loke por a haci ta hole corki cu un bon e biña ta hole. Awo besarilo un por gaña cu ta come hopi, bebe hopi, pasobra bo ta mir'é. E bachi ta cera. E bachi ta manera perta, nan ta bisa na Corsou. Bes, bo ke duna un reaccion riba e coi, nos ta ei no. Laga nos sa, bes, dia bo ta cla pa papia, pasobra. Nos ta sinti cu caya ta hot pa bo. Y nos sa di paden tambe ki nan na Aruba, bes, por ta bo coleganan ta bisa bo, pero aki den na Aruba, den Cocolishi, nan ta menciona bo nomber hopi y nan ta prepara un chalaca pa Nan ta bo. pura bo sali na careda pa nan hak bo. Ke men wak bo caya, bes. Saca un pia pa bo. Ya bo sa, pa bo sa. Pero shownan, aki rato mi ta bisa bo cua minister cada rato ta denunciando ciudadanonan di pais Aruba. Y mi ta bay bisa bo tambe djis aki rato, Ken ta e koffiejongen mas popular di parla den parlamento di Aruba, no di parlamento, den parlamento di Aruba? Aki rato, tene aki, abo mira un koffiejongen, tene, bo, bo sa na Lemien, no, na Kòrsou, no, ora mi bai kome na Lemien, na Kòrsou, E gainan ki Kòrsou, e weitnan aki no, e ta manera e Kowloon di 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 Kòrsou. E di no, e ta manera e Kowloon di Aruba. Lemien ta manera e Kowloon di Aruba. Nos ta bai kome nan tur ora. Anto tempo ya mi ta bai ami, Leoncita, Derna van Ommeren, Patrick, Ivo, nos tur ta bai nan. Yen Rubian ta kome nan. E gainan aki ta yega den nan bachi, ruman. Asina ei, awel, bachi nechi, dashi, dashi pushi, ta sirbi bo bo mesa. Ta nan servicio completo. Bia mi ta bai ami cu Pachi da Mongo, cu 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 Edion Boy, cu Charlie, cu cu Juni Fecund, nos bai come na Le Mien. Anto, ora nos come nan, un restaurant chines ta, pero comida masha dushi mes. Den esa linea ta keda. Propaganda no paga esaki ta. Anto, e gainan ta bisti na bachi ora ta sirbi bo, no ta wega no. Awor na Aruba, Awor nos tin hende ku bachi ta parti kofi. Aki rato bo ta bay sa e kofi yongen di parlamento na parlamento di Aruba. Anto no ta kualke funshon e tin no. Skol en tin, pero e ta parti kofi, pa bo sa. Pero prome ku mi bay na e parti aki shonnan, laga mi korda bo ariba Bekwee Lottery. Bekwee Lottery! Sí, sí! Katochi di dos, tres, kuater sifra. Premionan bon pagá. Kumpra bo katochi, gana plaka. Djaweps i i djadomingo, Super Five, tres seldo, dal sinkuenta mil leldo. Ah? Ki bo ke? Ambo, nechi. Anto tambe, bai kampion pasobra te dos ora i mei nan ta habrí. Te dos ora i mei, despues ta te atardi atrobe. Bai buska bo piská, shon, pasobra kos ta hòt ku piská. Piská ta bai kaba riba bo. Pa djaweps no tin mas piská, kere mi. Pa djaweps no tin mas piská. Bai buska di bo, buska bo siboyo pika, bo drigidèk, bo kònkòmber, bo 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 pandushi, ya bo sa, kompleto, bo banana, bai kuné. Anto bo mesa yega. Anto tambe mi kier a bisa bo ku Atco Concrete Tin e cement pa bo. Cement ta warda bo. Sí, sí, bo cement, bo pavers, bo bloki di diferente tamaño. Nos ta basha santo pa bo. Tur esaki ta parti di e servicio di Atco Concrete. Bisa ka nos. Nos ta warda riba bo p'e servicio. Ecotec, e barí pa cas. M'a mira cu den Noord, hombo, ta masha hopi barí di Ecotec tin awo. E, e! Sigur no? Pasobra hendenan ta contento. Nan ta mira e trucknan ta pasa. Sagradamente, mesun ora, e mesun dia den siman, pasobra e servicio ta top of the line. Esey ta cu Ecotec. Bira cliente di Ecotec. Taco Bell! Taco Bell! Si, Taco Bell tin e Doritos Locos Tacos. Hey, probecha, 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 pasobra nos ta om cu Doritos Locos Tacos. Si, si, si. Esey ta na Taco Bell, awor ta djaluna. Taco Bell, Taco Bell ta warda bo. Taco Bell ta na, keda na Santa Cruz, patras di Corte y ariba Sasaki. Bin saborea, bin ke muchanan quesadilla, hard taco, soft taco y e Doritos Locos Tacos. Mi ke bo bo purbe, pasobra ta bin carga carga shon. No lubida. E Tambe shonnan mi kier a bisa bo ku All to Car tin auto eléktriko pa bo. Autonan eléktriko ta warda bo. Na unda? Na All to Car. Bin, bin test bo autonan. Autonan SUV, autonan chikito, sedan, nechi. Mi mi a test un. Mi a namora di dje, brother. Zuiver! E, esei ta All to Car. Bin test bo autonan di koriente pasobra otro mañan koriente ta subi ferosmente. Tene aki den Blauwe Steeg. Koriente no gasolin. Ah si, gasolin ta subi. Koriente tambe ta subi ruman. Pero Segun Glenbert Croes no. No, oké bon. Nos ta kere minister Glenbert Croes e no ta un hòmber ku ta gaña. Si kere promesa. Esaki ta un promesa. Esaki ta un promesa. Gasol e koriente no ta bai subi segun minister di energia. Oké bon. Na de Blauwe Steeg, ya, bo ta bai un rato bishita bishita e Hard Grooves Jazz Café. Un ambiente dushi. Awe djaluna, sinta un rato, dal bo wenchi nechi, sinta den un ambiente diferente, un upscale café. Bishita nan. Nan ta warda riba bo. E primito pest control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. No laga kakalaka, raton, djaka, fruminga, kome hein den dak ei ta kaba ku tur bo palonan ku ta kore riba bo kabes. No, no. P'esei mes, yama primito! Laga nan bin kaba ku tur kos pa bo. Sí, 592 0801, 588 4000 ta e number di telefon. Anto no lubida riba Crown, Crown, kumpra kos cash haya 50%. Sí, kompra cash 50% di deskuento. Òf sera un deal, paga diesocho luna sin interes. Esei ta loke nan ta yuda bo na Crown. Foot Fit di Birkenstock tambe ta warda riba bo pa bo sandalia, bo sapato konfortabel. Yega na Birkenstock Store, kumpra bo sandalia di Birkenstock, kumpra bo slof di Birkenstock. Si bo ta un hende ku ta gusta bai lamá, nan tin e di plestik tambe. Esei ta na Birkenstock Store. I La Moderna ta e pakus di pueblo. Nan ta ei pa bo. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba ku paña pa henter famia, henter aña, drenta i sali bon bistí. Bo ke bai lamá? Bai buska bo bermuda, bai buska bo zwembruk, bai buska bo bikini, bai buska bo serbete. Tur esaki nan tin pa bo na La Moderna. I si bo ta bai selebrá temporada aki di Pasku di Resurekshon? Anto ta problema. La Moderna tin bo pañanan pa bo tambe. Do It Center tur material di construccion, tur material pa carpinteria, tur material pa ferm bo cas, tur material pa instalacion di coriente, Sabaneta, Camacuri y na Shaba di Super Do It Center cu un supermercado completo completo. Lucho Towing ta cla pa tackle bo auto, 593 41 25, of yuda bo cu mudamento. Y si bo ke biba salud, Hasi bo tèstnan di sanger. Bo ke mas informashon ariba e paketenan pa un tèst general di sanger? Laboratorio Familiar ta warda bo. 583 14 15 ta e number di telefon. 583 14 15. Anto Wine and Dine su restaurantnan Ta restaurantnan exitoso. P'esei mi ta invita bo. Abo mes por ta turista riba bo isla. Bai Banimumba! Fo'i mainta saborea un bon desayuno. Hadicurari otro banda ei. Tremendo desayuno ku bo mimosa. Salt and pepper. Ya. Akinan na playa. Si, tambe nan ta warda bo. E, nan ta warda bo pasobra na Café de Plaza nan tin bo kos pa bo. Bo kuminda, bo sate ku batata sabroso i ke pasa un lugá dushi pa bo sinta kome. Un ambiente ketu, trankil, tur esei bo ta haya. I post, si bo ta shop online, Of bo ke kumpra kos na Aruba bo no ta haya, no hasi bo bida difisil kore rond. Online bo por shop. Anto e-post, ku e-post bo por shop online. Anto ora bo ta shop online ku e-post, unda ku bo ta bo por hasié i unda ku bo ta nan ta tresé pa bo tambe. Un yamada bisa, ey, mi ta aki, mi ta sinta riba Hooiberg. E-post ta bin hiba bo kos pa bo te na Hooiberg. Ya, asina e servisio ta. Esei ta e-post. Tremendo servisio. Tuma kontakto ku nan libremente. 592 60 80. E mihó opshon si bo mester di plaka, ta un opshon tin, Island Finance. Island Finance ta kla pa yuda bo ku suma di plaka. Tuma kontakto ku nan. Pasa saka nan na ofisina. Un kos nase den bo kabes, bo ke kumpra òf bo mester computer, bo mester un laptop, bo mester algu, bo mester sèn, bai Island Finance, nan ta yuda bo i bo ta paga poko poko i bo ta kumpli. P'esei, no ta por nada nan tin mas ku kuarenta aña na Aruba. Esei ta Island Finance. Bishita nan. Anto Wind Creek Crystal y Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta warda ariba bo. Sí, Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Pa asina abo como local pasa un rato dushi cu bo jackpot y bo weganan di mesa. Bishita nan. E casino cu localnan ta gusta bishita. Paskel, nos ta bai sigui pasobra den fase final aki, nos ta den fase final aki y nos kier a bisa bo, epa, modelo di 24 ora a yegi. Kier si ta? Mi sa di esey? Tampoco. Ok. Si? Ok, shownan, promé ku mi sigui ku e parti di Koffie Jongen i tambe lus pagá den parlamento i na unda lus ta pagá, anto e ora e djis ku mi ta bisa bo unda esaki ta. Pero promé ku esei mi tin un kos importante pa bo aki ku mester bai. Ate aki pa. Ultimate Landscaping NV, e lugar di mata situa den Nijhofstraat 12 San Nicolas, ta konta ku un spectrum variá di tur tipo di mata pa bo embeyesé bo hardin, bo oficina i paden di bo hogar. Laga esnan ku sí sa di bèrdat atendé bo di un forma úniko i spesial. Habrí for di djaluna te ku djasabra di shete or di mainta te ku seis or di atardi i djadumingo di nuebe or di mainta te ku dos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV, bo lugá di mata den Nijhofstraat 12, San Nicolas. San Nicolas, bai buska bo mata den bo hardin. Shownan, tene aki na San San Nicolas. Den parlamento tin un partidó di kòfi nobo. Tene aki salario di ministro pa parti kòfi. Bo no ta kere mi? Mi ta mustra bo imagennan aki awe. Ate aki, wak si bo konosé e chubatu aki. Ta un gai, bo mes sa, e ta ministro sin skol, pero, ya bo sa ta ken kaba, pero e tin un trabou spesial tambe. Anto su trabou ta parti kòfi, chèk ken ke kòfi, kuantu suku bo ke, kuantu lechi bo ke den bo kòfi. Ate aki pa bo, wak, wak, wak bo mes, wak bo mes, pa nos, pa bo bisa mañan ku bon ta sa òf bon konosé òf mi ta gaña. Pero cheque, cheque, esaki ta trabou. Oh, vas a jusa aña. Eh, gai ta caballeroso. E ta babo dusi dusi riba koffie, no wabo kaya. Sí, sí, Wabo kaya. Sí, sí, sí. I dok ta wan transporta, un gai ku por a mi a bisa ku el a drumi ku tres diferente muhé i traha shete yu. Ke men e tin mi tin ku wan mi kaya si e banda nan. Bo tin rason, bro. Mi tin rason, ruman. Pero tene aki, si abo ta bai parlamento, wak reunion ke kone ei, of abo ta traha ku sea, bo tin ku bai baño, abo ta parlamentario, bo ta konsehero, bo ta polis ku ta kuida den tribuna, etcetera, bai ku bo flashlight. Pasobra ora bo yega den baño, bo no sa unda bo a pishi pasobra bo ta kaba e herepot. Dikon? Pasobra no tin lus. Wak aki, chèke. Chèke, chèke! Mi ta bin ku imágen pa bo me mira. No ta gaña mi ta gaña bo. Chèke, wak, wak imágennan aki. E plaka kaba na biahamentu. En e bombillo e plaka un tima. No tin plaka pa bombillo. Ke men esnan ku ke bai oriná den baño di parlamento, bo tin ku bai ku bo flashlight pa bo guia bo hos. Si no, bo ta den problema. Pasobra e ora bo ta susha tur e baño, anto òf bo tin ku sinta. Dos kos tin. Pero e ora pa bo tin un bista mas o menos, ke men ora ku e polis ta fia baño pa bai saka nan klòp den baño, bo tin ku wak kon bo ta pishi pa bo no daña e baño, duna èkstra trabou pasobra no ta niun hende. Tene aki, mòp pishi di hende no ta nada agradabel. P'esei mes, esnan ku ta hende ku plaka, mi amigo grifir ku ta responsabel pa parlamento, bo tin un bombia Kima. Nos a sta di bieunan. Por ta pa dos punta sinkuenta sèn, dos florin punta sinkuenta sèn, bo por kumpra un bombilla, anto bo ta peg'é, laga nan peg'é den Òf baño. bo tin ku bai ku bo Paso, selu, bai òf ku bo selular ku e lus sendí. Komo ke esaki nan ta kampion, nan kab'é busca un kompania di nan hendenan pa bin kambia un bombilla i kobra shen heldu. E ta kapas. Ta asina el hasi den piloto. Te men. No me, no me. No me. Kaba un stop contact, sinku shen heldu. Ya. Pero esaki te Aruba di e situacion. Pero e e e con ta bisa ta yen promesa tin. Awor no mira un coi nana pega di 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 Evelyn nan pero nos ta bay sigui riba dje. Tene aki bo a bisa bo tambe no. Tin un ministro ken cu menciona mi no bisa bo nomber. Abo me bo hinca bo uitkomst ariba esaki. Bo uitkomst. Tene aki tin un ministro. ken ku menshoná algu di pedofil kontra dje ariba Facebook, ya, buki di kara, e ta na kareda pa di shèshi. Bo komo ta kimi men? Boso mester menshoná e kone. No menshoná su nòmber na dje kone. Pasobra boso menshoná su nòmber den e ko, tur hende sa kiko ta kiko kaba. No ta un sekreto ke no por wak su yu. Tin un motibu. Ya? Ami ta bisa boso, boso mes sa kaba. Tin un motibu pakiko bo wak su yu. Anto ken ku kòmot algu si ku no ta kiko kuen di pedofil kaminda su nòmber ta paresé, e ta na kareda pa recherche pa duna keho. Siman ki mes tin hende ku ta wòrdu yamá komo verdachte pa bin duna kuenta ariba nan ekspreshon riba Facebook paso nan di ku. Esaki papia. Esaki papia? Esaki tambe? Esaki tambe duna nan? Ah no, but ta kuantu dia anto? Esaki ta un mas anto. El a bai keda yin hende. Mi amigo. Williams ta papia aki. Pero Williams, ta kua ministro ke habi bia aki ruman? Rocco. Dikon? Bisa dikon? Pasobra el a el a keha mas hende, el a keha mas hende segun Spit aki nan. Nos tin informashon mas hende lo drea keho. A bota un mas. Bon, m'a komprendé. Konta nos aki ruman. E opsporing babo? Bo ta live, konta nos aki. Bon, promé ku tur kos, un saludo pa Aruba. Un saludo, bo mesa, nos ta tur kaminda. M'a komprendé ku tin un opsporing. Gaña. Oké. Na bisa bo. Loke nos ker loke nos ker bisa Aruba y boso Speed ta lo siguiente, nos no ta spanta y tin miedo di nada. Nos a pasa y nos a crusa diferente lama y diferente awa. Ok. Diferente dia caba bo tin un dominicano cu ta yama su mes na radio cu ta coordinador cu ta meti den cos hunto cu Otmar Oduber tawata bisa na radio cu mi no por yega Aruba, mi ta wordo busca, mi ta wordo kico. Mi ke bisa Rocco enfaticamente cu mi no tin miedo di dje, bo por ta Minister di Husticia, haci bo trabou. Ora bo yega bo cas, e gai cruz cu bo a haña den bo cas no ta Williams bo a haña den bo cas. E gai cruz cu bo a haña den bo cas cu ta bringador, cu ta para fuerte, cu a bisa bo, den bo cas mi ta dal bo. Esey bo mester a bay keha. Esey bo mester a bay keha pasobra el a bin touch cu cos cu ta den bo cas. Pero ami ta bisa locual cu pueblo ta bisa, boso por bin cu media raad, boso por bin cu kico cu ta y mi ta bisa locual cu mane bo ta bisa, wak boso caya! Paso si bo ta kere Rocco of cualkier di partido mep cu mayan bo ta bay manda e recherche Blom, paso hasta mi sa cua recherche. I mi sa tambe ku e kasá di Recherche ta traha ku Evelyn Wever-Croes, EWC. Mi ta kla pa bosonan anytime. I mi ta bisa, despues di mañan, mas kos so por sali pasobra ku mi ta kere ku tin diferente minister no por bai sinta ei den mas. Diferente minister no ta bai sinta ei den mas. Pasobra e desòrdu ku tin, e bagamunderia ku tin, e problemanan ku tin i ku esnan ku nan ta tene man. Pasobra ora hustisia ta traha aki na Aruba ku no ta funshoná, mi ta kuminsá bisa esaki. E hustisia di élite, mira ken boso ta laga kana i ken boso no ta hiba. E grandinan ku ta kasi i deshasí di e pais. Harry Koeman ku a bai skonde ku ta den badabado ku Otmar. I asin'ei nos tin diferente otronan ku ta mester ta riba e lista. I boso ta mira un mucha muhé ku tin un speedboat, boso ta mira su hoyas, boso ta bai su kas, pero kas di yu di prome minister ku no por traha mas na aeropuerto ta trahando na aeropuerto. Ora ku nos bin pa drecha e pais aki. nos tin ku para manera hòmber i muhénan balente. No esnan ku ta bendedó di piská den parlamento ku ta puntra un hòmber drechi ku e ta hòmber. Pasobra ku ni ku shete ni ku shete plèstik bo no ta bai guera ku e pida kos ei. Pero esaki ta Aruba. E porkeria ei ku tin, e tristesa ku tin, pero si hustisia ta kere ku nos ta dobla, mi ta ripití pa Rocco, pasobra mi tin muchu mas informashon pa bo di Adidas i mi tin muchu mas informashon pasobra mayan manera ku tin overhoring nòmbernan lo wòrdu poní i nòmbernan lo wòrdu yamá di diferente kosnan ku boso ta metí den dje ku no por mira lus di dia. I aki mi ta manda un mensahe pa Glenbert Croes tambe. Scucha bon. Den guera, den tempo di guera no tin misa. Ke meni cu si bo ta para riba tereno cu mi bulldozer ta pasa, mi ta hiba bo tambe. Esey so mi ke bisa pa bo sa ta con nos ta bin. Pasobra ku manera e lema di Estrella ta, Un pa un tur ta haña, i sin miedu. Pero señor William, kiko ta e keo ku nan a entregá kontra bo? Mi sa ki keo, pero nos tin nos hendenan tur kaminda, nos tin e polisnan ku ta disgustá, nos tin e polisnan ku tambe ta mira ku e hustisia no por sigui asina, e inhustisia aki na Aruba no por sigui. i nan ke purba di stroba kon ku nan kier. Nan tin un gang di mafioso ku ta trahando kon pa regla kos di refineria. Nan tin un gang di mafioso i laga nan bisa si ta bèrdat ku Prome Minister a wòrdu gehoord e siman aki den ofisina di Papa. I ora bo tin ku puntra bo hustisia. Si hustisia ta traha pa Benny Zivinger, pa Paul Croes, pa señora Bart, pa e otronan ku mester a bai na Landsrecherche, hustisia mester traha pa EWC mes duru ku e ta bai na Landsrecherche of na wad di polis p'e wòrdu gehoord. Nos ta bai awor aki mes. Yama mi, mi ta bin. Bisa mi unda pa mi kaba kos. Pasobra den kaso di Namdar nos a yama nòmber, fam, mustra dokumentonan i ora ei no a keda nada pa bai. Pero mi ke manda tambe e mensahe pa e grupo di Otmar, e grupo di Edmond, prepara bo den mi den guera no tin misa, dokumentonan ku nos tin tambe pa e koffie koffie meisje. Tambe nos tin diferente documentonan cu ta bay skeiro. Nos, ora bo mira nos, bo tin cu wak bon, bo tin cu scucha bon y bo tin tene cuenta. T'asina mi tawata riba vuelo di SLM biniendo fo'i di Surinam, tawatin un recherche hindú Surinameyo cu a bin mata su hamber aki na Aruba, tawata sinta drumi banda di mi, m'a saca su potretnan na grandi. I ora ku m'a yega na Aruba, el a pasa informashon na duana pa chèk nos rugtas. Pero p'esei pa bo wak kon kobarde nan ta i nan ke hasi komo si fuera ku nan ker hunga nèchi. Aki mi ker manda un saludo i bisa Aruba, prepará boso mes, manera ku nos a bisa, nos tin ku sigui ku manifestashon. Nos tin ku kore ku e elementonan aki. Awe mainta mi tabata den Kooiman, mi ta bisa bo no tin un hende ku a drenta ku no a saluda, ku a pidi i ku ta puntra unda bo tabata, ki dia nos ta bai move kos aki, ki dia nos ta bai pone e Aruba bek riba pia ku Aruba meresé. I pa esnan ku ta puntra pa e esnan di DVG, Berdaderamente mi ta kere ku si nan kuminsá piki kuatro minister sigur ta bai pa no bisa ku Xiomara Ruiz Maduro tambe mester bai pa e kosnan ku nan ta metí den dje na Belastingdienst entre otro. Aki nos ta papia pasobra ku pueblo mester sa ta pa ke nan a vota. Pakiko nan a vota i nos a partisipá na elekshon? No pasobra ku nos ke puesto, pasobra nos a mira ku mester trese un kambio, mester pone un stòp. I laga mi bisa. Pa e ofisina di Papa prepará boso bon, pasobra ku den e dianan aki dokumentonan ku ta bai sali, dokumentonan ku tin pa sali, mi ta bisa tur kos boso purba. Boso purba na Venezuela pa wak si gobièrnu di Venezuela òf kualker general ku ta metí aki ku e trese i bintiseis komershantenan ku a hòrta Venezuela, ku a hòrta Venezuela ku ta traha huntu ku boso. Pero mi lo para testigo tambe den kaso di Leoncita. Boso mag di sa esei. Mi lo para testigo pasobra mi a wòrdu yamá kaba i nan ta bai over di dokumentonan ku tempu ku Jan de Ruyter ku Ruiz huntu ku Papa tabata sinta bebe kòfi huntu, nan a pasa p'e. Pero den korte kesei nos a kaba ku nan. Pero manera nos ta bisa, esun ku hasi kualker kos p'e bai sinta riba e blar. Rocco Chong a sinta den reunion huntu ku Andin Becker, huntu ku Evelyn Wever-Croes pa asina ei pone mi den e sistema di Radex i Richardson ku ta papia kuen di Interpol i kos nechi mester sa ku prome boso move kualke piedra nos ta haña sa tur kos paso den boso sistema nos ta ora bo ke hasi kualke kos ku ta kontra kontra di hustisia hustisia ta traha kontra bo mi no bai bisa mas pasobra mi ta kere ku e deklarashonnan di awe kaba so Rocco por saka su som. Ku Rocco te i bentoro na yu oso en i kisa boy cruz a colega fi sa ben daga ta bibede mi e taigi yu tide mi ne frede yu bo por ta polis tor bo bin arma mes pero ami min ta kore min ta koberda i mi no tin miedo ni di bala esei mi ke bisa bo awe pasobra ku si mi hasi algo malo Mi lo bai paga p'e, pero no ta ama bisa ku bo no mag di wak bo yu. No ta ama bai keha bo pa kuenta di pedofil. E gobièrnu aki ta un gobièrnu di pedofil, un gobièrnu di bagamundo, e gobièrnu di ladronisia, e gobièrnu di sinberguenseria. Ku bo por para bisa bo pueblo ku bo ta hasi kos drechi pa nan. Kiko bo a hasi den e añanan ku bo ta bo ta den gobièrnu? Nos a kore ku Mike Eman, kore ku avp, nos a pidi pa un gobièrnu drechi, esaki ta un desaster riba desaster. Esaki ta un desaster. I awe mi ta spera, mi ta spera ku awe Rocco bo reflekshoná i no lubidá e kuña di bo ku a hòrta na ofisina di abogado, ku a hòrta mi papelnan, a skonde mi papelnan i asina ei boso a traha un chucha huntu ku Maduro en Sons ku ta metí den e krimen di krimennan di Wiels na Kòrsou, unda ku nan sa kiko a pasa ku e plaka di Insel Air ku nan a hei di gobièrnu di Kòrsou. No laga nos papia, no laga mi sali, pasobra bo ta haña sa ta kuantu tin. Ami ta bisa pasobra ku mi sa i tin muchu mas kos. Tin kos ku ora nan move un piedra, na Colombia nos ta haña sa. Na Venezuela nos ta haña sa, na Santo Domingo nos ta haña sa, na Surinam nos ta haña sa. I laga mi bisa bo bon kla, nan den e dianan aki, manera Makamba ta bisa, een kat in nauw maakt rare sprongen, pasobra ku nan sa mas kiko ta warda nan. Nan ta metí den tur sorti bagamunderia. Evelyn Wever Croes bai papia di e tereno, e tereno cu Aiki a laga pa e mucha homber yu di criansa di dje. Unda cu boso ke kita efe dje e tereno ey di eigendom pa dun'e un tereno di gobierno banda di hotelnan. Tende, ora bo ta papia, bo ta papia kesun cu sa. Y p'esey mi ta bisa, sin miedo nos ta crusa caminda y crusa lamá. Asin'ey I mi ta manda mensahe pa Rocco sa na taki taki ma bis'é un kama drumi riba bo kama ora ku ba yega kas i ba haya bo kama muhá. Esei ta Williams ta papia. Pasa un bon dia. Williams a rabia aki speed. Awo, ma tene bo tin otro hende nan. Mi ta sa ku Williams tambe ta den e e Williams ke men di hende drumi riba kama i otro ki. Kama muhá. Kama kama muhá. Hesus e. Pero pero pa bo komprondé ruman ku. De man is bos. Awo mi kere ta ta kos pero. Ke men abo tin otro hende ku tambe la kea. Aha. Hesus amigo ta druk bezig, e ta gobernando. E ta bezig wak follow Facebook. Facebook. Ma ken ta tildea di algo. Wak, tur loke nan ta tildea aparentemente ta anda menciona algo di pedofil den su direccion. Anto ariba esey nan e ta e ta e ta haci denuncia contra nan etcetera etcetera. Anyhow. Legalmente esey tu derecho no, pero e ta druk esey nan ke men. Mi sa con hopi esey lo bay yude pero e ta kere cu Por ta esei pa. Tin algun uitspraak si kaba ku ta hues i toets kaba ku bo no por bai yama e hòmber pedofiel si e no ta. I kisas ta bon pa nos maka esei even duidelijk, e no tin un sentensia di pedofiel riba su nòmber, Di un lokual sentensia kaminda ku e no por di un mira. familierechter, dus di un sentensia sivil, di di un akto di di diborsio, di separashon etcetera, riba voogdij di yu. Ku e no por mag di wak e yu. Den e sentensia ei, e hues ei a bisa ku si e yu ta bira malu, e yu no ke mir'é, e yu ta bai malu skol, ora e yu wak e tata pishu paña, ke si e yu no ta bon na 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 derecho di e mucha, e hues a dikta e ora ku e tata no mag mir'é te ora e yu yega sierto edat. E kiko a kondusí na e uitspraak aki, tur hende sa kaba. Esei mi no ta bai diskutí. Pero e no ta tin no ta tin un kaso penal, dus straf, den e kaso ei. Ke men mester kana hopi nèchi ora bo ta bai tilda hende, pasobra bo ta bai haña bo den problema. Bo mester sa, nan a bai tilda e mama di loko, esei nan bai purba hasi, pero anyhow. Ban mira, e ta fastioso si, pero ora el a bai den politik e ta sa ku esaki lo tabata algu ku lo por bin. Ke men ban mira kiko ta pasa. E e e. Aruba, scucha aki, dos ora y 37, maya 10,000 WhatsApp caba di Mimi aki. Nan bisa Mimi corta bay, bo worry. Shonan, Mimi danki, Fanchi danki, Gabi danki, oyentenan danki. Un bon siman pa boso tur, bon siman santu pa boso tur. Te djaweps nos ta ku bosnan, pasobra djabièrnè ta bièrnè santu, despues nos ta bin bèk te djamars bèk. Pero promé ku mi bai, esaki ta pa bosnan. Si bo ta aki, unda ku bo ta, pabia ta bai. Bo mesa. Pasobra esaki ta un sunchi di energia. Pa asina huntu ku nos, bo t'ei dia diesinku di aprel, dies or, na Parokia Dakota, pa nos ta huntu den e Kaminda di Krus Bibo ku ta sali ya pa Den dos aña ke nos sosodé, pero e aña aki ta kuminsá bèk. I mi ta invitá bo komo parti dje tim ku na kabes Gina Nieboer, nos ta invitá bo pa dia diesinku di aprel, dies or, bo t'ei e Kaminda di Krus Bibo na Dakota. Bai poko a poko, nos ta stima boso tur. Paskel, e resto ta di bo tende. Mañana ta mas kort, hopi kopa pasa pa mañana, bai sus. Nos ta konsiente oyente, tur merdia bo tin un opshon. Ta p'esei nos ke yama bo danki ku awe trobe bo disidí di sigui no Bon Notisianan serka nos aki na Enfoke. Danki na bo guia 88.9, bo tin hopi pasenshi ku nos ora nos para ora. I tambe riba 24 ora dot com, riba Facebook i riba YouTube di 24 ora dot com. Mañan bo ta bai a sa kua parlamentario a haya pregunta ariba e prijsnan di webo ku ta subiendo drasticamente. Tin ke gasolin ta subi. Awe nan a puntr'é. Awe nan a puntr'é. Ke men lo bo skucha awe mañan den nos notisia ora e parlamentario mes ta komentá ariba e webo di ijs ku su prijs a subi. Anto no no djes plaka. No florin! Ke men mihó bo kumpra bo webo rubiano, pasobra webo rubiano ta webo kayente, e ta webo fresko, e ta webo grandi i e ta webo bon. E webo ku bo ta kumpra ta bin di ei, yo sa ki dia e galiña hañ'é na Merka ya leu, pa den container friu, ora e yega akinan e ta friu friu kaba. Bo bai dale koe, despues ta ingles so bo ta papia. Si, e webo rubiano. Webo merikano. Webo friu. E webo rubiano ta bon webo. Seite webo bo tin ku kome. E por parti, e por parti na bo stoma, laga bo respu webo, holoi webo, ke men dale webo rubiano. Nan ta manda punto kinan si e webo portugues tambe ta bon. Mucha. He, ta bon? Oi ta tremendo ta. Ah, ke. Brabu! Ta galinha di rasa. Ta pone webo portugues. Ta kon yama e webo pok pok. Ora bo wak e kaha di pok pok. Pok pok, dale. Dale. Sei di webo rubiano. Webo rubiano di galiña ku a haña webo aki na Aruba. Bebe, bebe awa di Aruba, kome hooi, kumina di Aruba ke men i bo ta yuda ekonomia di Aruba. I ya ku tin parlamentario ta bisa ku na Aruba tur kos ta bon, ku no tin krimen ke kone, mañana nos a bai pasa bo un pa un. Cuanto tiramento y na unda tabata tin? Cuanto huls a worde haya den weekend? Ta segun e ministro tur cos ta ok. Y e pastor profeta falso Berlis, segun ke men nada no tin arma na Aruba. Mañana lo bo tende shon. Tin anotá kaba kinan, ta chèns pa pa riba nan awe. I nos tin un chubata kinan, nos tin bai chèk su kota tambe pasobra e ke hasi negoshi pa sera hende, awor e meta verdachte, pero mañan bo ta bai tende. Aruba danki. Pasa un felis atardi te ku mañan ku Dios ke. Ora ki siman ki ta siman kòrtiko, ta siman santo ke men traha duru den e dia aki pa bo catch up ku bo trabounan pasobra bani djaranson koto kumsa lens djaweps ta bira bo mesa. Mañan Minister Geoffrey Wever ta yama konferensia prensa pa anunsia e palo di aña. Kon nan ta krusifiká bo kartera dia diestres di aprel. Promé ku nos krusifiká Hesus dia diesinku. Ke men promé gobièrnu ta krusifiká bo kartera ku preis di gasolin i despues nos ta bai kana e kamin di krus djabièrnè dia diesinku. Awor ki no kome men di webo mas, awor ki ta kònkòn bo nan ta kome. Aruba yo, bai Te oro, tin dos or mas 41, nos den overtime. Pasa un felis atardi, te mañan.